Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo hia, wa bavan. Ẹdo hia, wa bọ owiẹ. Ẹdo hia, wa bọ ota. Dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo ne dọmwadẹ ọghẹ ye. Itu uwa hia o, itu ikpia, itu ikhuo, itu avbe baba, itu avbe iye, itu baba nọkhua, ediọn mwa afuedẹ, ediọn mwa afuedẹ ne ọ rre owa, dọmọ o, wa tọ kpẹre. Itu o, dọmọ o, afuedẹ lagie esan o, lagie esan o. Afuedẹ yeye, ye, edede iye nọkhua. Iye nọkhua. Ẹkun ne ọ biẹ ọkhae, etu uwa hia o, eni wan ẹvbo. Avbe edede hia ne ọ koko ẹvbo emọ, koko ọmọ, ne ọ ma legiẹn obua, ne ọ zẹghe emọ wanrẹn, ne ọ zẹ ẹgbẹ ma rẹn. Avbe iye nọkhua hia fẹ, ma tu uwa hia o, uwa gha tọ o, uwa gha kpẹ o. Eya agbọn na gha sẹ uwa obọ o, utọ ọmwa agbọn na gha sẹ uwa obọ o, ọfumwegbe wa gha miẹn o. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, wa gha ma fo o, wa i ye dẹ hẹ esan o, wa i ye dẹ ikhuọnmwi o, Egbe uwa ghi rẹn emianmwẹ o. Wa gha tọ, wa ghi mu ne ọmọ. Wa tian wa gbe o, wa nene iwan rẹn, wa be evba ru. De ẹvbo ma tian wa, ima ghi tian wa na, wa be evba ru. Obọ ne uwa ya le, obọ ne uwa ya tọn, ne uwa ya koko ẹgbẹ, wa ya koko ivbi baba, wa ya koko ivbi etẹn. Wa ya le mẹ ẹgbẹ, wa ya le mẹ ẹvbo. Ho! Wa ya le ma ọghe idunmwu. Ẹhẹn. Emwi ukpo ghi nọ o, ọghe ema ghi guẹ ghi nọ o, ọghe erriẹ ọ ghi nọ o, ọghe erriẹ emurhọ ghi nọ o. Ehia fẹ ne uwa ru, kpọnmwẹ uwa yọ, ma miẹn obọ ne uwa. Avbe iyeye hia fẹfẹfẹ, iyeye hia fẹfẹfẹ. Eke ne uwa rhirhi gha ye, ma tian uwa, ma tian uwa, ma miẹn obọ vbe eva ne uwa. Avbe iyeye ne ọ ye amẹ khian uwọnmwẹ, avbe iyeye ne ọ rhie ebe uwogo khian, avbe iyeye ni gualọ aka khian, ne ọ rhie ne ọmọ, avbe iyeye ni gualọ urhe khian, ne ọ gualọ urhe khian ne a rhie ne ọmọ, avbe iyeye ne ọ gualọ irọn, gualọ ikpekpe vbe ne a ya la uwọnmwẹ ne ọ na rhiẹnrhiẹn ne baba. Uwa gha ma vbe agbọn, uwa gha tọ vbe agbọn, uwa gha kpẹ vbe agbọn, ọ uwa hia fẹ gha ma ne uwa. Avbe iyeye ni kpa nẹ hia fẹfẹfẹ, avbe iyeye ni kpa nẹ hia fẹfẹfẹ ghẹ ne ẹdẹ, emọ ni a sẹ a ya agbọn, emiwu, emeyẹ, emihiẹnhiẹn, emisakpa ighede ne iran sẹ a ya agbọn, eya gha ma. A wẹ isẹ do, ma gha mwẹ ẹkuata, ma gha mwẹ ọyẹnmwẹ, ẹhẹn, ne ima gha re emwa Osanobua ọghe ẹmwata, ne ọghe Osanobua ọ ya sẹ uwu ibiẹ. Wa rhie ọvo kevbe ikhẹko, wa rhie ẹre hin odaro uwa rre, wa hia fẹfẹfẹ, ma hia fẹfẹfẹ, ma nẹ do, ma nẹ do hia fẹfẹfẹ, eke ne ima sẹ, eke ne ima rhan mwẹ. Eni si ẹvbo ghe odie ke egbe nẹ. Ọ dia fi werriẹ ne a gha mwẹ ahuẹ vbe ọmwa, ne a gha mwẹ itohan, ne a gha mwẹ iyobọ, ne a gha mwẹ esọkẹn, ne a gha mwẹ etian, ne a gha mwẹ umamwẹ, ne a gha mwẹ ẹkuata, ne a gha mwẹ erhunmwu. Ne agbọn na vbe sẹ ma ma, ne ima vbe dẹghẹ ighẹ ọ ma rẹn, ma ghi te emwi tọ, ma ghi te kpẹ, ma ghi te kpa vbọ rre. I tian uwa Ẹdo. Emwi ne I gbẹnnẹ vbe emwa ni do mu ladian mwa, ya izẹ gbẹnnẹ gbẹnnẹ, ya izẹ ghẹ ẹre ghẹ ẹre, ya izẹ tie ẹre tie ẹre vbe ebe, I do kakabọ kpa ohe ne avbe erha ima kevbe avbe iye ima ni ka ro. Rhunmwuda emwa ọghe ẹmwata uwa khin. Avbe ediọn wẹ ni wan ẹvbo, ediọn wẹ ni di sẹ ukoko, ukoko ne imẹ do wan vba, avbe ediọn wẹ ukoko ne imẹ do wan vba. Ọ ya mu ye unu, ọ ya tan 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 tan. Ọ ya dekan otọ, otọ, eke na mu itaba yi vbọ, otọ vbe odọ ọ ye, ọ wa tan wọọ. Ọ wa tan wọọ, ya ya gualọ ukoko ni, ya ya gualọ mu rre. Ọ wa tan wọọ, ya dekan otọ. Otọ vbe odọ ni a fian itaba yi vbọ. Otọ vbe odọ ni a mu erhẹn yi vbọ. Ohọn nian, ediọn mwa i sẹtin da yi ne ọ vbe tẹn mu ẹo, ọ wa mu ye unu, ọ gha siẹ, ọ gha siẹ la wegbe, ọ gha mu ighogho ni fua puẹ. Ọ gha mu ighogho ni fua puẹ. Ọ gha mu ighogho ni fua puẹ. Rẹn i tota ye uwu aga na tie Agilovbiẹ. Agilovbiẹ, ọ han egbe fua vbenian na. Agilovbiẹ. A wẹ ne a vbe mu evbare mu gie ediọn mwa, ediọn wẹ, ediọn wẹ, ekherhe ekherhe ya sẹtin rriọ, akọn ghi rre unu. Emwi owo na fian ye ọdiọn wẹ uwọnmwẹ, avbe ediọn mwa ni hia, emwi owo na fian ye uwọnmwẹ, a i fian ye ne a ya rhie ọghọ ne iran, ne a ya ru imuohan ne iran, ẹ i re te iran i sẹtin rriọ, rhunmwuda akọn ghi rrọọ. Erha iran tọsẹ, ọna ghi baba nọkhua, ọna ghi yeye nọkhua. Ne ọ ye emwa rẹn gha rre uwu ima, Ẹdo da ehọ. Ne ọ ye mwẹ ediọn mwa ni, avbe ediọn mwa ni ne ọ tọe ni, Gha rre uwu ima hia fẹ, ẹdẹ nẹ na, ẹdẹ nẹ na ni guan na, u do gualọ emwi ya giẹ giẹgiẹ ululẹ, ẹgiẹ ẹdẹ nẹ gberra. De baby so nẹ vbe ẹvbo ne u ye vbe odọ, ẹdẹ a wa gba khuẹ. U gualọ emwi ne a ya gie dede ọmwa ni, ọ gualọ emwi ne a ya gie dede ni. Ọkẹn ọ gha gha igbe ukpọn na mu rhuan, ọ gha ru koko ọghe ọgbọn kevbe itaba ọghe ọgbọn ne ọ win vẹ, itaba ebo ne ọ win hin vẹ. Ediọn mwa gha siẹ, ọ ya na erhunmwu nuẹn sẹ ẹrinmwi, sẹ ẹdẹ ne okiekie. Rhunmwuda wẹ ọrẹn vbe agbọn na ye. Wa ye egbe ba Isamagua ne ọ ma rẹn na ye, ne ọ bibi odẹ. Ẹ i te ẹmwẹ erha rre, ẹ i te ẹmwẹ iye rre, ọ mwẹ erha nọkhua, ẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua yẹn ẹmwẹ erha nọkhua. Ọ mwẹ iye nọkhua, ẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua yẹn ẹmwẹ iye nọkhua. Yẹn vbe kẹ ya ni, ẹ vbe ma ni iwinna ni ma ye mu iran. Iwinna degbe ọkpa wa muẹn. A ma biẹ emwa eso yeye. A ma biẹ emwa eso. U da ẹhẹ ẹmwẹ ne ta. Wa gha tọ uwa kpẹ vbe agbọn, u rhie ọghọ ne erha kevbe iyuẹ. Erriọ Bible tae. Uwẹ a fi ẹmwẹ Bible werriẹ a? Rhie ọghọ ne erha kevbe iyuẹ. Ne ẹdagbọn uwẹ miẹn ke na tan uhunmwu otọ agbọn. U rhie ọghọ nẹ, u rhie evbare nẹ, u rhie evbare nẹ, u rhie ukpọn ne ọ mose nẹ. Ukpọn ne ọ gha rhuan ne ukpo ne ukpo, ọnii vbe khian ọma nẹ, mu ọnii fua ne ukpọn ọghe ọgbọn nẹ, igbe ukpọn ọghe ọgbọn mu ne ediọn mwa, igbe ukpọn ọghe ọgbọn mu ne edede, igbe ukpọn ọghe ọgbọn mu ne edede, ẹkuo okhuo ne ọ ma fo ni, ne ọ wọn ẹhẹn, ne ọ win, ne ọ win London wax, emwi a tie ẹvbo ni, Holland wax, gha mu gie edede, inu igho ya gbuẹ, de u ma mwẹ igho ya rhie evbare, wẹ ka ru ọnii nẹ, wẹ ka ru ọnii nẹ. Wa gha gualọ odẹ ye odẹ owa Ẹdo, wa gha khuan ye odẹ owa Ẹdo, ẹgọmwa ẹ a gua yi, ẹgọmwa ẹ a gua yi, ẹgọmwa ẹ a gua yi. Ẹdo, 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 ẹdẹkhian, ẹdẹkhian, wa gie ima rẹn ne egbe, wa gie ima gha rẹn owa ya gha yo, wa gie ima rẹn owa gha rhie iyobọ yi, wa gie ima rẹn owa gha gua yi, wa gie ima rẹn ẹvbo ne ima ke rre, wa gie ima gha si rhie iyobọ ne iran, wa gie ima gha yi iran rre, wa gie ima gha to hin iran, wa gie ima gha sue ne iran, wa gie ima gha na erhunmwu ne iran, wa gie ima gha rhie iyobọ gie iran. U ma na wẹ ne u ya rhie erhọ ye ẹvbo ebo, u rhie erhọ ye ẹvbo ebo kua ẹkan, u na miẹnmiẹn vbe owẹ, u na miẹnmiẹn vbe owẹ, gu te ẹmwẹ ọkpa ma wọn. Gu te ẹmwẹ ọkpa ma wọn. Ẹdibo hiẹn ne ima kha ni, ne Bible tae na, ẹdibo hiẹn, ẹdibo hiẹn, ẹdibo hiẹn, ẹdibo hiẹn. Ẹ i re emwa na gbe ọmwa ọkpa a bo hiẹn. Ẹ i re emwa na ra ẹre ọkpa khian bo hiẹn. Mẹ rẹn ma ni ye esọsi, ma ni bun wa ro wẹ ẹhẹn, iran nọ gbe ọmwa, iran nọ gbe ọmwa, iran nọ ra. Avbe armed robber, armed robber, Osanobua bo hiẹn. Ọnii ọkpa, u ye ẹre o. Emwa ne ọ ru emwi ne ọ ma, irẹn egbe kevbe ẹvbo, Osanobua vbe dẹghẹ. Ne ọ ma ru ne ọ fi iyeke gbe, ne ọ ma ru ne ọ fi iyeke gbe, ọ fi iyeke gbe ẹgbẹ, ọ fi iyeke gbe etẹn, ọ fi iyeke gbe ọse, ọ fi iyeke gbe idunmwu, ọ fi iyeke gbe ẹvbo, ọ ma ru, ne ọ ma ru yeye, ọ bọ uhua, ọ wẹ iran bi irẹn. Osa vbe bo hian. Ọ rre ebe ne wan, ẹdẹ ọ vbe ya ya wẹ su. Iran ne ma wẹ, iran Osanobua wẹ, iran la obọ ọkpa. Iran mu iran agbọn rhia. Iran mu iran agbọn rhia. Ya ghẹ vbe owẹ, vbene ọ mose, ya ghẹ vbe owẹ, vbene ọ hẹn. Wa lele ẹvbo khian, a lele ẹvbo, ẹdẹ ẹvbo khian, a i yi iran rre. Ọ wa ma, gie sẹ ẹdẹ ibo khian. Osa nọ ruẹn emwi ne u ghi ru ne u ya rhie iyobọ ne iran. Ẹvbo ne uwẹ ye, urhukpa ba vbọ yan yan yan, ọ ba vbọ yan yan yan, ka de so, fi iyeke owa, e ya ba yan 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 yan. Wẹ a vbe zagadabu, wa vbe zagadabu vbe emwi ẹrrẹ, wa vbe zagadabu, wa vbe zagadabu vbe ẹvbo ẹrrẹ, wa vbe zagadabu, wa vbe zagadabu vbe agbọn ẹrrẹ. Ọ wẹ ebiebi wa ye nọ, ẹvbo ne u kere ebiebi iran yeye, ẹvbo ne u kere iran ma hin ọba owa, ẹvbo ne u kere iran ma ma, ẹvbo ne u kere iran ma tọn unu, ẹvbo ne u kere iran ma agbọngbọn. Wẹ ọkpa ne Osanobua rhie ladian, u ma vbe rẹn wẹ Josẹf, Josẹf ne Osanobua rhie vbe ivbi Izrẹl na rhie Ijipt. Josẹf ne ọ ghi zẹ ivbi Izrẹl, ọmwa ma gbele iran. Josẹf wẹ khin. Ẹvbo kẹvbo ne u gha ye, ọ ye Austria ye, ọ ye Russia ye, ọ ye Australia ye, ọ ye South Africa ye, ọ ye Canada ye, ọ ye Spain ye, ọ ye Bulgaria ye, ọ ye Georgia ye. Wẹ Joseph ne Osanobua rhie ladian, ne u ye ẹvbo ruẹ rre, u rhie ukpọn gba, u rhie ukpọn gba, ne u ya wẹ ne ọ kan ruẹn. Etuẹ iran wẹ ne u wẹ khama iran wẹ te u wẹ, ọ mwẹ emwi ne Osanobua gu rhie ruẹ ladian. Ma ni ivbi Ẹdo ne wa lele ore khian vbe ẹvbo ebo, wa lele ore khian vbe ẹvbo ebo, wa rhie chewing gum, samu, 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 u vbe ta sẹn kua, u vbe rhie chewing gum, samu, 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 u vbe ka bọ vbe tian hia meke na dẹghẹ, u rhie chewing gum, samu, samu. Ọ sẹ ne uwa ya rẹn egbe. A guan gu uwa guan, wa ni ivbi Ẹdo. Wa guan gu uwa guan. Ọ sẹ ne uwa ya rẹn egbe. Eni wẹn ni rre owa kevbe ni rre odẹ, I tu uwa hia o. I tu uwa hia o. Agbọn na ma uwa nẹ, ọ ma uwa fo. Isẹ, wa mwẹ gbe uwa. Wa mwẹ gbe uwa. Ne ọ mwẹ gbe avbe ediọn mwa kevbe dede ni rre otọ do. Wẹ ne ọ kpẹn be gun mwẹ. Wẹ sẹ yi. Deghẹ ọ hanmwẹ gele wa gbe uwẹ, u miẹn evbare ghi re, ediọn mwa ẹ gu guan o. Ne ediọn mwa. Ediọn mwa kevbe dede, ne ẹmwẹ ye obọ, rhie hie, ne ẹmwẹ ne zẹ ye. Ho! Ẹ ghi miẹn evbare vbe ẹdẹ gbe, ukpọn ye sẹkẹlẹ yọ egbe, ẹ a miẹn ne ọ họ ẹre, irẹn mwẹ vbe khuẹ. Igho ne iran ghi mu khian ghe Nigeria ne iran ghi mu khian, irẹn mwẹ vbe ọmwa hiehie, ẹ vbe dẹghẹ ẹre. Ọ gha rrọọ vberriọ, ọmwa kọmwa ne ọ rrọọ vberriọ, ọ na wa rẹn ighẹ ẹmwata gele ne ọ gele rrọọ vberriọ, wẹ ne ọ gbe ebe gun mwẹ. Ọ khama emwa ni danmwehọ mwẹ na, wẹ ne wa ta ẹmwẹ gun mwẹ ẹgiẹgiẹ. Wa ta ẹmwẹ gun mwẹ, ẹ mu ẹlẹ ẹre. Ẹ ne u ya to ghe yọ, ọmwa ne ru sẹ, ẹhẹ, wẹ ha, a wa do gbẹn ebe gie Bishop Aghawa, eni fe nẹ, emwi ma emwi iran yi igho ru. Oghe ni khin, u ma gbọn, wa to ghe, wa to ghe ba ma ni ivbi Osanobua, Osanobua ghe wẹ, ọ dia khe wẹ. Ọmwaikọmwa gha rrọọ ne ọ ye oghian ye dẹ hẹ esan ne miẹn emwi ye obọ yeye. Ẹ i miẹn ne ọ zẹ yọ ẹre, ivbi ẹre ya vẹ kua. A i miẹn ne ọ zẹ yọ ẹre, evba unu na kọkan, ẹ i mwẹ ọnrẹn. Wa wẹ na gie uhunmwu gun mwẹ. Ediọn mwa do, edede do ne ọ ye vbe kherhe ye. Ye ye. Agbọn na sẹ, ọ wa ma, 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 sẹ ma, ma, ne agbọn na wa sẹ ma kulo ye emwa eso egbe, ọ wa kulo ye emwa eso egbe, ọ wa ye sẹkẹlẹ ye emwa eso egbe, ọ wa ye hin fian ye emwa eso egbe, ọ ye tuẹ ye emwa eso egbe, iya, ye, ma wa, ma wa. Ẹdo, wa ye mwẹ ro, wa ye mwẹ ro, ye Osanobua, oguan de Osanobua ne u da zin, ọ guan na. Ọ ye mwẹ ro, emwi ne I ta wa vbe rhie ye orhiọn. Video ne ima kpe na, wa vbe a kpẹ ma vbe ediọn mwa, wa vbe a kpẹ ma vbe dede. Wa mu ẹlẹ ẹre, ọ mwẹ emwi ne u gu mu ẹlẹ ẹre. Na bu abe gbe ruẹ, abe ne I ta ye bu ẹre gbe ruẹ, u mu ẹlẹ ẹre kua kẹkan. Ho! Ho! Ibota ọghe Ẹdo a ye na. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osanobua ne u da zin, ne ọ kie ẹdẹdẹ, owẹ ẹse o, u yọ wẹ, okpọmọ wẹ, okpọmọ wẹ. Ma kpa he nuẹn Osanobua ne u da zin. Ma gbe uhunmwu ke otọ nuẹn Osanobua ne u da zin. Ẹmwẹ ruẹn ọ vẹlẹ kua. Wẹ ẹse u na rhie eso mẹ wẹ na. Lahọ gha rhie mẹ vberriọ ne a tama Ẹdo. Kene uwẹ ke ihọn rre, lahọ wo Osanobua, gha rhie mẹ ne a tama iran. Ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn na, ẹmwẹ agbọn. Rhunmwuda iran ni bun dẹdẹ họn yeye. Ne iran họn, iran ma vbe ya kha. Hallelujah, hallelujah. Osanobua ne u da zin lahọ. I ye obọ mwẹ, die ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ ruẹn mẹ I tama Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. I tama ebo buan nẹ, ọghe Ẹdo mwẹ ne ẹvbo mwẹ, mẹ i mu aro da na. Ne ẹkpo gha dee, erriọ I gha kakabọ mu aro da ọghe ẹmwata. Ekhue mu mwẹ, ohan mu mwẹ, ẹhẹn, ọ wẹ ne Osanobua ne u da zin. Eke ne u rhirhi gie ẹmwẹ ruẹ gie sẹ evba, ọmwaikọmwa ne ọ degbe odẹ, Osanobua ne u da zin, u biẹ hin odẹ rre. Vbe eni Jesu Kristi, u biẹ hin odẹ rre. Ọ na wẹ ne iwinna ruẹn ghẹ ma, ne ọ wẹ ne iwinna ruẹn ghẹ sẹ eke na gie ẹre wẹ ne Osa ne ọ rhunmwuda, u tobọ biẹ hin ọmwa ni hin odẹ rre. Wẹ ọ yan otọ, wẹ ọ yan ukhunmwu, wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan, Osanobua rhunmwuda zẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne u ma rẹn, emwi ọkpa rrọọ ne u ma dẹghe. Ẹmwẹ ne a ta ẹre na gie ẹre la ma rhiọn o. Ẹmwẹ nẹdẹ ẹ i vbe do ye Ẹdo rre, ne a miẹn eke ne a rẹn wẹ u mu ukpọn uwa ne ọ maa ni ma nẹ, ne ima ghi rhan aro ne ima dẹghe ẹre, ma ghi dọlọ yin egbe ima, ẹ ọre ghi nọ. Ẹ gi ima siẹn egbe mwa, gi ima gha ho ẹmwẹ ẹvbo mwa, ma ho ẹmwẹ ne egbe ima. Lahọ, tobọ uwẹ dọlọ owa dọlọ odẹ yi ne Ẹdo, ne Ẹdo miẹn eke na suẹn, iran guakpa, iran i khian emwa ne uwẹ yi. Vbene uwẹ ya ma ye otọ Nigeria ni, ọkpẹre iran ni kẹkẹ do rre. Lahọ, wẹ gie ima khian okiekie. Lahọ, wẹ Osanobua ne ọ rhunmwuda. Ẹmwẹ ne ima ta vbe emwa na, iro ne ima ru emwa na, gie ya de vbe ẹguae ne ọba ne ọba nẹ do gha họn. Gie ya de vbe ẹguae ne avbe enigie rre do gha họn. Gie ya de vbe dadẹvbo, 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 ne avbe ọdiọn wẹ ne iran gha họn. Gie ya de vbe dadẹvbo, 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 avbe uwu igue ne avbe enogie ne iran gha họn. Iran gha họn, gie gha la iran orhiọn, gie iran gua rhunmwuda ẹre, gie iran gua rhie ẹre, ne a dẹghe odẹ na ta la. Vbene Ẹdo wa ya ma, vbene Ẹdo wa ya tọn wẹ ma ta na. Osanobua ne ọ rhunmwuda, I gualọ iyobọ ne a ya tẹn Ẹdo mu. I gualọ iyobọ ne a ya tẹn ẹvbo mwa mu. U gie ima rre na do dọlọ yi. Osanobua ne ọ rhunmwuda, u gie odẹ ne ima ya la, ima ya ruẹ. U wan odẹ ne ima la, otọ ne ima na gbe. Ẹ gha lobọ mwa rhia, Osanobua ne ọ rhunmwuda. Ẹ gha lobọ mwa kpe fuẹn, Osanobua ne ọ rhunmwuda. Ẹ gha lobọ mwa dibu, Osanobua ne ọ rhunmwuda. Lahọ do rhie afiangbe ye iwinna na, ọ wẹ nọ. Wẹ ne Osa ne udazi, Osa ne akpama, Osa ne ayi, Osa ne ọ yan agbọn, ya agbọn kevbe ẹrinmwi, Osa ne ọ yan ẹdẹ. Ekpọnmwẹ kevbe orhiọn mwẹ ọ wẹ. Ẹdẹdẹ mwẹ vbe ya sẹ ẹdẹdẹ mwẹ dẹ. Isẹ, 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 wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ene ra kevbe ọmọ kevbe orhiọn mwẹ. Ibota ọghe Ẹdo a ye na, ibota ọghe Ẹdo, ghẹ uguwa agbọn, uguwa tie ẹre, ghẹ sẹsẹmwẹsi. Ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe ẹdẹ nẹ, rhunmwuda ẹghẹ vbene agbọn hẹ. Ibota ọghe ẹdẹ nẹ, ma miẹn. Wa ha wọ ẹre, ẹ i ta wa ru na kua kẹkan. Na ha wọ ẹre na gha rọnrẹn. Ivbi Ẹdo gua vbe a gbẹn emwi Ẹdo, ivbi Ẹdo gua vbe a tie emwi Ẹdo. Evba khian vbe ẹki otọ Ẹdo. Evba khian vbe ẹki otọ Ẹdo. Emwi ne a khian vbe ẹki otọ Ẹdo, ẹ i ma guan yan ẹre na. I khama uwa nẹ dia wẹẹ, ovbi Ẹdo ọkpa ne ima gba mu yọ mu hin, ne ima gba winna vbe Chicago, ne ima gba ga Osanobua vbe Chicago, na wẹ Ọfiya. Ọfiya ne vbe ẹdẹhan, Bogiaso. Ẹ i ma gu khiẹ vbe edian. Ẹ i ma gu khiẹ vbe edian. Ẹ na, a na rhie ọna, ne ekhui na ye uhunmwu ẹre na. Ẹ i ma gu khiẹ vbe edian, a na mu ọna ne ọkhuikhui na ye urhu. Rhunmwuda ẹmwẹ ọnrẹn din ma gbe. Ovbi Ẹdo na, ọ gua gbẹn Ẹdo. Ovbi Ẹdo na na kan na, ọ gua tie Ẹdo. Ovbi Ẹdo na, ọ gua si uhunmwu Ẹdo. Ovbi Ẹdo na, ọ rẹn emwi Ẹdo. Emwi Ẹdo ke emwi Ẹdo ne ọ rhirhi khin. Wa ta ẹre ọnrẹn. Ẹvbo eba na biẹ o, London odọ. Sokpan ọmwa ẹse, ọmọ na biẹ ẹse ẹre irẹn khin. Ọ rhie Ẹdo na do ru emwi Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ọ do wa zẹ Ẹdo ọghe ẹmwata. Ogiavun gie ogho, ẹvbo ẹdẹ sẹ na, a wẹ ẹghẹ ogie nẹ tu nẹ, wẹ na guan vbe okun, wẹ na dẹghe egbe, ọ gha diguẹ tuẹ Elatọsẹ. Elatọsẹ. Elatọsẹ iran tuẹ. A vbe rhie emota nẹ, de ogie iran ya rhie emota, de ogie iran ya rhie emota, iran ka vbe tuẹ Ẹrẹghigbuẹ. Ẹrẹghigbuẹ, ọ gha tuẹ, usẹ ghi fu egbe ruẹ. De ohanmwẹ te gbuẹ, ẹ i ghi gbuẹ ohanmwẹ ni. Ọna ghẹ viviẹn ne okhun gbọmọ. Itian abiọ, abiọ ẹse egbe. Ọmọ gha ru emwi ta kha, a kha. Ọ da mwẹ ọkpa, ọ si ma. Avbe Ẹdo na wa agbọn, ọ vbe gua tie ẹre, a gha si ihuan Ẹdo ye ọko da vbọ. Ọ vbe ye obọ ẹre gbe ihuan Ẹdo, ihuan na ye Ẹdo si ihuan, ọ vbe ye obọ ẹre gbọn. Imẹ miẹn ọnrẹn, ẹ tata ma mwẹ. A gha rrie ọha rrie, irẹn ọko da vbọ, irẹn ka do si ihuan. Na so vba. Ẹhẹn, a ru izọbọ, irẹn ye vbe nọ. Ihuan na i so vbọ, irẹn ko da vbọ. Emwi ne ọ ye ewuewu, Osanobua ne udazi. Agbọn ma rẹn nẹ, ẹ gi iyeke dọ ivbiẹ. Isẹ. Ẹ gi iyeke dọ ivbiẹ, ẹghẹ vivi ẹn nọ, amwẹ ugbọmọ. Isẹ. Ọ ya wẹ isẹ o. Ẹdo na ni yẹ, ne imẹ ma wa ẹre na, na ma ta na. Imẹ vbe ruẹ o, ma hia ruẹ, wa gha gọ ẹghẹ ẹre, a wẹ ne uwẹ vbe gbọn na, ẹdẹ vbe gie abẹbi ku, ọ vbe gha rrọọ, wẹ vbe ghọ ya gbọn ẹdẹ, emwi ọ vbe ẹdẹ ọvbehe. Ibota ọghe ẹdẹ nẹ, ẹ? De ebe iyẹn nọ, ebe iyẹn ọghe ẹdẹ nẹ, ẹ? Wẹ dẹghe vbe ya gbọn ẹ. Ẹ gie i la wẹ obọ fua. Gba okotọ rhan wa. Emwi ne ọ lọghọ vbe emwa na, ẹ vbe rrọọ de wẹ gele ho nu ruẹ. Evbare, evba khiẹn, ọ miẹn, evba khiẹn vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Evba khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo, vbe otọ Ẹdo, ma miẹn vbene a gbọn hẹ. A gha ru emwi hia, wa bo khian, wa bo khian, wa khuẹnniẹn o, ne irẹn ghe ọkpa ma uwa gba khin. Wa ya fẹ ne I rre, ẹhẹn, ekpọnmwẹ Osanobua, ya re ne otu uwa ban, I wa dẹghe uwa, wa dẹghe uwa ya fẹ, yọ Osanobua, Osanobua fiangbe da mu uwa. Ẹghẹ ne uwa vbe lo ya ru emwi ne a ma wẹ ne uwa ru, ẹghẹ wa ma ru ẹre salẹbẹ nọ, wa ru, wa gho do aro, wa da da ẹre, Osanobua fiangbe uwa. A ru emwi Osa kua, a wa, ne imẹ ru na, Osa yan rẹn. Osa ẹre ọ yan rẹn. Osanobua fiangbe uwa, ọ gbe evun mwẹ ne uwa. Evba khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo, ẹ i ma ru ẹre na. Ẹhẹn, wa i rhie okeke, wa rhie ebe, wa rhie okeke, wa hia. Wa hia o, ne a ya gbọn, vbene a ya gbọn ni, erriọ a ya rẹn ọnrẹn. Vbene a ya gbọn ni, erriọ a ya ye ẹre rre. Vbene uwa ya gbọn, vbene uwa ya, ena ta na ya fẹ, a vbe a ta ni ivbi ima ne ima biẹ, ma nẹ Ẹdo. Iwinna ne emwa ma ru ẹre ọnii khin o. Emọ ne ima biẹ, ma gha ma iran re, eke ne ima ke dee, emwi ne a ru vbe ẹvbo ne ima ke dee, emwi ne ọ khin, ne bishop a gha wa ta na ta ta ta, wa gha ma re, video na kpe na, wa dẹgbe ya muẹn ladian, a vbe yi igho ghẹ, wa dẹgbe ya muẹn ladian. A gha ma emwi ma iran gha dẹghe ẹre. Ovbi esọsi mwẹ ọkpa, ọ wẹ irẹn hẹn do, ọ wẹ irẹn hẹn do, ọ si ne irẹn gua zẹ na wẹ ọ ma. Ẹdẹdẹ viẹ. Eke ne ima ru na, na wa ru vbe uzọla, igba ha vbe uzọla, igba ha vbe uzọla, igba ha vbe uzọla na, wẹ wa rre do a ghẹ. Wẹ zẹ rre do a ghẹ, do a ghẹ, ọ la wẹ ehọ, ọ la wẹ orhiọn, ọ la wẹ ehọ, ọ la wẹ orhiọn. U do, ẹ kpẹgbe, u do rẹn vbene a ya vbe tu ọmwa hẹ. U do rẹn vbene a ya guan hẹ. Levba sẹ, u do rẹn vbene a gbẹn hẹ. Ọ ghẹ vbe ọvbehe, university a na i gbọn, de wa ma he họn, ọ ghẹ vbe ọvbehe. Ẹvbo ọvbehe ne Nigeria ọghe ọmwa. Ẹvbo iran na gbẹn, ẹvbo iran na tie, university a na ghi gbọn. Ọ ghi ma ma re mwẹ ke ne ọ re sẹ. I khama uwa dẹrriọ, vbene uwa gu mwẹ tama obọ ne ọ ba. Ebe eva na ni ye Ẹdo gbẹn. Ebe eva na ni ye Ẹdo gbẹn. Vbe Stephen Iyalekhiosa gha wẹ, ebe eva na ni ye Ẹdo gbẹn. Ọ si ikpe nẹ ne iran na ghi mu ladian. I ma miẹn ọmwa ne ọ su mwẹ ya mu ọmwa ne ọ ba nẹ Ẹdo. I ma miẹn, ne I ghi ke ta, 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 I ghi ke ho, ho, I ma miẹn ọmwa ne ọ su mwẹ ya viọ ẹre ne ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo. I ma miẹn ọmwa ne ọ miẹn vbe ya mu ma governor, ọghe Governor Obaseki, ọghe Ẹdo, na miẹn eke na vbe ivbi esuku ne iran vbe gua gha ru ẹse vbọ. Agbọn na na gbọn, ẹ i rinmwian na gbọn. Ghẹ ebe Ẹdo, ọna Ẹdo ọkpa ma khin. Ne ọ kẹre otiti ọghe ẹvbo ebo. Ọ gia lo second, ọna Ẹdo ọkpa ma khin, ọ gia lo secondary school. Ghẹ, ọna gia lo vbe College of Education. Ẹdo ya gbọn, a miẹn ọmwa ne ọ zẹ yọ. Wa, ya so ladian o. I gha so ladian. I gha so ladian. Wa gu mwẹ ya ta ẹmwẹ na sẹ ẹguae. Wa gu mwẹ ya ta ẹmwẹ na sẹ ma ekhaẹmwẹ. Ivbi ebe na gha die Ẹdo, mẹ na wa gha die Ẹdo. Ke imẹ kọsẹ mwẹ, ọtẹn mwẹ, Doctor Ken Obaseki. I ya sẹ egbe ọtẹn ima, ọse ima ghẹ Eric Omokaro. Ma na viọ ebe na gha die ẹguae, ma miẹn eke na viọ ẹre ne ọmọ ne ọba. I ghi sa ye Yoruba kọ wẹ. Ghẹ, ikpe ne ọ ye na na igbẹn na, Ẹdo a ya gbọn, Ẹdo a ya gbọn. De te a miẹn mwẹ vbe obọ, ya vbe gbọn vbe nẹ kẹrẹrẹ a dee. Iye do gbọn kpa, iye do gbọn, Ẹdo ọkpa ma khin. Iran wẹ ne I vbe ye ebo gbọn, vbe ye ebo gbọn, ẹ na vbe ye ebo gbọn, ma miẹn, na vbe ye ebo gbọn, wa dẹghẹ, na vbe ye ebo gbọn. Ẹ wẹ iran wian gba tie, Ẹdo ne khian gua tie, I na vbe do kpẹ ye video. Ghẹ, Ẹdo wa da hẹ ẹmwẹ ne I ta na, wa rẹn Ẹdo ọvbehe. Ẹhẹn, wa ma họn, wa ma rẹn, ẹhẹn, u ghi họn na nian. I na do kpẹ ye video. Dẹghẹ Ẹdo ọkpa ma khin. Ye kpẹ ye video, ọ rre uwu emwa. Ọ rre uwu emwa. A vbe kpẹ video na wa miẹn wẹ, emwi ya fẹ na gbẹn ye ebe na. Emwi ya fẹ na gbẹn ye ebe na, ọ rre uwu video ni. Ọ ka dee, ọ ka dee, ọ ka dee, ọ ka dee. Erriọ na vbe ye. Otiti ẹvbo ebo. Emwi ya fẹ ne gbẹn ye emwa, ọ rre uwu video, ọ vbe mwẹ video ọghẹ. Wa da họ o, a rẹn Ẹdo ọvbehe. A rẹn emwi ne ẹdẹ biẹ, gọe, otiti ẹvbo ebo. Emwi ya fẹ ne ọ rre uwu ebe na, ọ rre emwa na. Erriọ ya tie ẹre yọ. A rẹn ọmwa ne gua tie, ọ vbe a dẹghe ẹre, ọ vbe a da họ. Wẹ a rhie ọna gie erha, na gie erha, gie iyuẹ, okpemwi nọkhua ẹre ru. Iran vbe a kpẹre na, iran a danmwehọ. Okpemwi nọkhua ẹre ru. Ẹdo, wa ya fẹ, wa họn ẹmwẹ na, wa su mwẹ sẹ ẹguae. Ne a viọ ebe na ne ọmọ ne ọba, ọba ẹwae, ọmọ ne ọba ne Ẹdo, ukua kpọlọkpọlọ, ọba ẹwae, a viọ ebe na nẹ, ovbi Ẹdo ọgbọn. I ka ta ẹmwẹ na ma wa ne ukpo, wa i tin kha wa ma họn. Almanac, na mu tan egbe kẹ, ọghe ọtẹn ima, Governor Ogbemudia, erha vbe gbọn, erha vbe ye Ẹdo gbọn ẹmwẹ yọ, na vbe ye ebo rhia ẹre. Mẹ ma rẹn emwi ne ọ si ẹre ne emwi ima na, ẹ na ye ma hẹ. A miẹn ọmwa ne uwẹ ẹse, ọ be vba ru gelegele. Iye, Jesu ne ovbi Osanobua, u dẹghẹ o, ẹwaẹn ne u rhie mẹ, ẹyẹnmwẹ ne u rhie mẹ, I lu ẹre ne ẹvbo mwẹ o. Owa nọ gie. Ọmọ egbe na ya gbẹn nẹ o, wa rhie okeke, ẹgiẹgiẹ. Wa mu egbe a? A rre evbare, wa mu egbe a? Evbare ehan, evbare ehan na khian vbe ẹki, ẹki vbe otọ Ẹdo. Evbare ehan na khian vbe ẹki, na rhọ vbe ugbo Ẹdo. Evbare na, a vbe rhọ vbe ugbo Ẹdo. A kọ ye ugbo Ẹdo, a gua ye ugbo Ẹdo. A vbe rhọ ẹre, a vbe do gha khian vbe ẹki. Evbare ehan na khian vbe ẹki, na rhọ vbe ugbo Ẹdo. Ehan, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, wẹ gbọẹn. Gbọẹn o, wa miẹn ne ọ gberra ehan gbọẹn. Evbare ehan, evbare ehan, evbare ehan. Evbare ehan na miẹn vbe ugbo Ẹdo na rhọ, ma dẹghe a rhọ ẹre vbe ugbo Ẹdo. Wa ghẹ vbene agbẹn do ya rrọ rrọ vbe ugbo Ẹdo. A vbe do a khian vbe ẹki, evbare nọ, na le, ma nẹ do, ma nọ gbugbo. Evbare ihan, wa gbọn o, a ghi rẹn, ne u vbe rẹn vbe ọ vbe gbọn, de eva rẹn gbọn, de eha rẹn gbọn. Wa vbe rẹn ehan ni wa vbe gbọn, wa rẹn ihiọn, gbe ihiọn na dẹghẹ re. Evbare ihan. Wa gbọn o, wa gbọn. Evbare ihan. Iran ni mu ugbo, iran emwi na re vbe na tie evbare. Evbare ihan, a rhọ ẹre, a gua ẹre, a rhọ ẹre. A vbe do gha rrie vbe owa, a do gha lẹ ẹre. A vbe lẹ ẹre nẹ, ne a ma vbe ẹtin le, a vbe khian ọẹn. A mu a rrie ẹki, a vbe ya khian ọẹn, ne a khian vbe ẹki ọghe Ẹdo. Ọ khian o, going. Ọ khian o, a ma miẹn ne ọ yin mwẹ, a ma, a i rre evbare ko. De eva ruẹn gbọn, de eha ruẹn gbọn. Ẹhẹn, wa hia, wa gbọn, ne Osa, Osa kpẹ ne u rre sin. Solomọn Demudia, ko yọ, erriọ nọ. Wa gbọn o, Desmond. Wa gbọn o, evbare ihan na rhọ vbe ugbo ọghe Ẹdo. Sophia, ọ kpẹ ne u rre sin, wa gbọn nẹ o. Ẹhẹn. De eva vbe rẹn vbe gbọn, de ọkpa vbe rẹn vbe gbọn, ima hia ru ẹre hia. Ne a ye egbe rre. Ne a ye egbe rre. Evbare ne ima re vbe ẹvbo ebo, ọ ma sẹ ọghe ima. Osanobua ne ọ ye okhọ mwa obọ mwa o. Isẹ. Isẹ. Ọ ma rẹn sẹ kpọlọ gbe. A ghi rre evbare. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Okay, a na khin. Evbare khare o. Ẹhẹn. Ne uwa i gba gbẹn na, ne ọ ma he gba vbe ọbun gbe. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Evbare ihan. Okay, Enagbelele, Rita Enagbelele, gbọkpa vbọ. Gbọkpa vbọ. Nkẹ, wa gha vbe rhie nuẹn, wa ghe, ẹghẹ de ne a ya nọ ọta kan ọnii. Gbọkpa vbọ. Ẹhẹn. Ọ ka evbare nọ, sokpan ọ mwẹ aro evbare nọ khin. Ẹhẹn, ọ miẹn erhan ya kere ba. Sokpan a sẹ evba ban. Ne Osa khare Osa, ẹhẹn, ne ọ ka ugbọ ni, ukpogi eva ugbẹ, ẹhẹn, ne ukpogi eha ugbẹ, ne ukpogi enẹ ugbẹ, ne ukpogi isẹn ugbẹ, ẹhẹn, ne ukpogi, ẹo, ọnii ọre, ẹhẹn, ne ukpogi, ọnii ọre, emwi ikpẹ ni khin. Ẹhẹn, ne Osa khare Osa, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, isẹn, wa gbe isẹn vbọ, ọmọ khin, ovbi Ẹdo khin, ọ be vbe aro. Ọ be vbe aro ko yọ. Ẹhẹn. Ọ be vbe aro. Ekpakpalọ vbene ọ kẹre ni rhie, a rhie, ya vbe tama ọmwa ban, emwi ikpẹ ma kere ba. U te yọn o. Solomon Idemudia, ne u ka aro ni ma gbe, ukpogi eva ma gbe, ukpogi eha ma gbe, ukpogi enẹ ẹo, ukpogi isẹn ẹo, nọ, emwa gbe kpakpakpakpa. Ne uwẹ wa gbẹn na, a ma he sẹ evba, a ma ni ta vberriọ, a ma he sẹ evba, ma gha he sẹ evba ban. Ne uwa gbẹn na ya fẹ, evbare ehan, emwi ne uwa re evbare Ẹdo, ne uwa re evbare Ẹdo, ehan, ugbo a na rrọọ re, ugbo a na gua, ugbo a na viọ, a rrie owa, a do gha lẹ, a do gha rriọ. Nọ kẹ a vbe kuẹn gha rrie ẹki, a ya khian. Ẹhẹn. Ma egbegbe vbọ o. Obaseki, ẹo, ma miẹn, ẹo, ọnii ọre. Didi, gbọkpa vbọ o. Ẹhẹn, Idemudia. Ẹhẹn, gbe eva vbọ. Ebọn gbe eva vbọ. Ẹhẹn, ya ru enikẹre. Enagbelele. Ẹhẹn. Ugbọkpa vbọ, nọ kẹre ni, ma emwi nọ ni khin. Ugbọkpa vbọ, nọ kẹre ni, wa te emwi nọ khin ban. Akhidimẹ, a ghẹ ru owo gbẹ, eva gbẹ, Ne u gie eha ni ẹo, ehẹn, ehẹn, ẹo, ehẹn, ugba na gbe. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ nẹ, a ma he sẹ evba, ne ukpogiẹ isẹn, a ma he sẹ evba, ne ukpogiẹ ugbẹ, eha vbe gbe vbọ o, eha vbe gbe vbọ, ma ho ne u tae, ne iran ni kẹ emẹkẹ na giẹgiẹ gbọn iran. Gbe eha vbọ, ne kẹ eha ne kẹ ọ ma gbe. Joseph, ko yọ ọbokhian o, ko yọ. Edos. Okay, u ma gbe o, ne ugbẹn na a he sẹ evba, a ma he sẹ evba yeye. Didi, gbọkpa vbọ, ẹ i ya gbọn o, otu wọn rẹn, ẹ i ya gbọn, wa da ehọ vbe a guan. Ma họn ẹgie a fila wẹ le fua. Sokun ugbẹe, ugbẹe, wọn rẹn, te u ma gua gbọn kẹkan. Ẹhẹn, didi, u vbe gbe ne ukpogiẹ, u vbe gbe. U ma gua gbọn na tie spelling, spelling, u ma gua nana, sokpan ugbẹe, wọn rẹn. Ẹhẹn, didi, u vbe rre, ukpogiẹ, u vbe gbe ọnii, u vbe gbe ọnii, u vbe gbe ọnii. Faithful Joseph, gbọkpa vbọ. A rhe miẹn u ma gua gbọn, u ma gua spell ẹre, u ma gua gbọn, sokpan ugbẹe, wọn rẹn. Ẹdukhure Wilfred Ugiagbe rre, ẹhẹn, ne okaro ugbẹe, ne ukpogiẹ eva ugbẹe, ne ukpogiẹ eha, ọ ma gbe, a ma he sẹ evba, ne ukpogiẹ enẹ, a ma he sẹ evba, ne ukpogiẹ isẹn, a ma he sẹ evba. Ẹhẹn, ugbe eva vbọ o, u vbe gbọn vbe he. Enabulele, ugbẹe, ugbe ne uwa gbẹn na, ọ wa gbe sẹ uwa. Joseph, ugbẹe, a rhe miẹn u ma gua gbọn, sokpan wọn rẹn. Solomon Demudia, ọ do vberre, ẹhẹn, ne okaro, owo, ugbẹe, ukpogiẹ eva, ugbẹe, ukpogiẹ eha, ugbẹe, ukpogiẹ enẹ, ugbẹe, ẹhẹn, ọmwa. Gbe nẹ vbọ o, ọmọ ne ka ma gba o. A ghi rre evba, going, going, going o. Gone. Emwi ehan ne a rhọ vbe ugbẹdo, ne a ya khian vbe ẹki. Owo eva eha nẹ sẹ ehan ọghẹe o. Iyan ọnii wa okaro vbọ, ma nẹ do iyan ma gua igbo. Ẹhẹn, ne a ye ke amọ a rrie ẹki ya khian. Aka, erriọ nọ. Aka, ne uwa ma rẹn ya, wa ya gualọ eke ne uwa na rẹn. Ẹghẹ nẹdẹ aka ne ọ vbo, ọ vbo yẹngẹn, ne a i miẹn ẹghẹ na ọfuọfua, ọ vbe ye vbe yan. Evbare vbe nọ, aka emwi ne ọ rre aka vbe emwi ne ọ rre eyan ọkpa nọ. Danmwehọ mwẹ, emwi ne ọ rre aka ne ebo tie nutrients, ne ọ la egbe, ke ne ọ rre iyan, ọ ma ọkpa eva khin. Ẹghẹ nẹdẹ, ma wẹ ma dẹghe aka, a ye eghọn ne ọ mwẹ egbe ọrriọ ni. Ẹdẹ ọre, emwi ọkpa rre eva. Ẹhẹn. Izẹ, izẹ ma kọ ye ugbo, a do fian, ọgbọn ọ ye yẹngẹn, a do fian, a do ye owẹ wiẹn, ẹhẹn, a do mu ye ovẹn, ọ do ka, a iran lẹ, a do vbiẹ vbiọ, a do gbe vbe odo, ma vbe rriọ, ma vbe ya khian, erriọ nọ o. Izẹ, avbe rhie ima vbe mu gbe izẹ. Igari, igari, igari ne ọ do miẹn agbọn fan, obọ ohanmwẹ, ohanmwẹ a gbe agbọn. Igari. Ọ ma gbẹgbe nọ rre, ẹghẹ ma ne biẹka igari na rre. Ghẹ vbene agbọn hẹ o, ghẹ, I G A R I, I G A R I, igari. Igahi. Ẹhẹn, emwa sẹ ogbọ igahi, igahi, igari. Ẹhẹn, igari. Ẹhẹn, ọghẹdẹ, ọghẹdẹ, ugbẹdo, a ye ọghẹdẹ siọn, u ye ọghẹdẹ siọn. Ukpo ẹgba wẹ na ikpavba rre ya mu ugbo vbiẹ ọvbehe, ọghẹdẹ i suẹn gha mọ, ukpukpo wa nọ, ọ wa suẹn gha mọ, rẹn i do zẹlẹ kọkọ. Iye Osanobua, u yọ wẹ o, Osanobua rhunmwuda zẹ. Eo! Wẹ i mu ekọkọ ọghe ọghẹdẹ ọkpa mu ẹgbọ. Ukpo i te gba, irẹn do zẹlẹ ekọkọ ọvbehe ladian, ekọkọ ne ọ si sẹ, ọ si ehan. Ne uwẹ a dẹgbe do gualọ, wa ya gualọ yọ vbe emwi ye vbe ma sẹ ọnii. Agbọn ye vbe khuẹrhẹ sẹ ọnii. Ne ima na lẹ ne ugbo. Eo! Efe si ma bọ a gualọ efe khian. Ọghẹdẹ, ọghẹdẹ. Ma na do rẹn nian wẹ ọghẹdẹ. Do you have a plantain there, honey? Oh, if you could, and yam too. If you have them, please forward them here. Ma do rẹn nian, avbe emwi ne ebo i do gbẹn ladian na do miẹn, emwi ne ọ rre ọghẹdẹ, ọ ma sẹ ne ọ rre iyan. O, emwi ne ọ rre uwu ọghẹdẹ, ne ọ la egbe, ọ ma sẹ ne ọ rre iyan. Ene ebo tie iron, ugbegbain, ọghẹdẹ ọ ye. Emwa ne ọ ma miẹn evba iyan ẹre, ne ọ miẹn ọghẹdẹ ẹre, ẹre iyan. Okay. Ne ọ ma miẹn iyan, ne ọ ma miẹn iyan ẹre ne ọ rrie ọghẹdẹ, iran wegbe sẹ emwa ni, ne ima na ye iyan koko. Ọghẹdẹ. Rhunmwuda ma ya dọ na vbe ẹki. Ọghẹdẹ ma dẹghẹ, ọ i khian ivbo. Eke ne a gua yi vbe ugbo, ukpukpo nọ. Wa si ikpe eha ikpe nẹ ne ọ ye dee, uwẹ khian ye miẹn vbọ, ọ ye mọ, sikhuọ. Evbare rre. Ma miẹn vbene ọ ye uwa ye na, u na lẹ, u na do sẹ owo yọ, emwi na tie owo. Owo, de u ma rẹn emwi ne a ya sẹ owo hẹ, ovbi Ẹdo khun ya ru ẹre. Ẹ gha rre usẹ, ẹ gha mẹ, ẹ gha kie abọ rre, ye vbe ọmwa ne ọ ma ma emwi. U rhie ma wa ma ruẹ emwi. U na ye owo rrie ọghẹdẹ, agbọn ọ suẹ obọ. Ọ ma sẹ evbare sankpan, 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 ma ya ye igho na dẹlẹ. Ghẹ, ẹvbo nọ, eke ne a na khian vbe ẹvbo na ne ima ye na, Chicago ne ima gualọ miẹn, ma ni ivbi Ẹdo. Ekhue ma wa ghẹ ne ẹdẹ ekhue na, de emwi ne ima rẹn, wetin we know, wetin we sabi, wetin we sabi, de emwi ne ima rẹn. Quote me anywhere, wẹ ọghẹdẹ ẹre emwi ye sẹ iyan. Mọmẹ, iron, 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 ugbegbain ne ọ ye ọmwa wegbe. De igbinna nọ o, de iwinna, winna, ugbegbain ọ rre uwu emwa. U yọ Osanobua, vbene ọ ya ye agbọn, vbene Osanobua ya ye agbọn, ọ ma kẹ yi emwi rhọkpa. Ọ ma kẹ emwi ne ọ kẹ yi. Ọghẹdẹ. Ee, ee, ọ dia ikpakpalọ. Ikpakpalọ. Ugbẹdo, a na gbẹ, a vbe do a khian vbe ẹki. Ikpakpalọ ni, ẹre ẹtin vbe rrọọ. Ọlọghọ na leke rre sokpan ọ ma gbe, ọ ma sẹ emwi ne I ke ya gbe. Ẹ gie ekhue ẹre muẹn, wa ghẹ ye, ẹ gie ekhue ẹre mu uwa, wa ye ekhue mu egbe uwa Ẹdo. Nene ikpakpalọ, ọ vuọn ẹki vbe ẹvbo ebo na. Ẹ da ke muẹn rre, ẹ Nigeria ke muẹn rre o. Ivbi ẹvbo ọvbehe. Iran ghọghọ, avbe sẹtin dọ, rhunmwuda ọ ghan sẹ emwi ne ọ kẹ ya. Ikpakpalọ kevbe ne imẹ ma gbẹn ye evba, otọ ma i gha rrọọ. I te ho ne I gbẹn ye evba na, otọ ma i gha rrọọ. Iyokho, iyokho Ẹdo vbe aka ẹre ọkpa. Iyokho Ẹdo, a wa vbe gua, ọ wa vbe biẹ, ọ vbe gia ya dunmwu ima ẹghẹ nẹdẹ. Ẹghẹ nẹdẹ, a rhie iyan ba ẹre, a ya dunmwu ima. Evbare hia khin. Ẹ na ye unu kpa misikan kue kue emwi ne uwa ma rẹn. Evbare hia khin. Ma i kpa ne Nigeria, a na do a miẹn Satana, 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 a yọ ni kha, ẹ ma ka, ẹvbo emiyokho a ya kha. A na do kere ni ye evbare, ẹghẹ nẹdẹ a te ka ye evbare. Ọ vbe rre ugbẹdo. Ọ vbe rre ugbẹdo. Ne I kẹ ne uwa gbẹnnẹ ladian, a gha se vbe aban, avbe ọka vbe ne I kẹ, a gha se odọ ni ban. Ẹhẹn. A i rre evbare ne ọ gbẹn oghian ne ima ghẹ. Ẹhẹn. Irọ wa nọ. Irọ wa nọ. Wa kpe obọ ne egbe uwa. Iran ni filo kpokpo, iran ma ghi rre, emwi Ẹdo, ẹ i ye Ẹdo. A te ye vbene iran filo kpokpo ne uwa wa ni wa gbọnnọ ẹse. Ine ta ban, emwa na ma ghi gua. Ọ ye rrọọ. O. Ọ mu egbe o, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ọna bun sẹ, iye ra mwẹ, iye ra mwẹ, ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Emwi igbe, ehe, igbe. Ẹki Ẹdo a kha na, u ye urhie orhiọn wẹn a rrie ẹki ọghe Ẹdo, ẹki ne ọ rre vbe uwa. Emwi igbe na kọlọ, na vbe khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Okay. Emwi igbe, emerhan igbe na kọlọ, na vbe khian vbe ẹki vbe otọ Ẹdo. Vbene a tie emerhan. Ẹhẹn. Ke nene emwi ọ do khian na. Ẹhẹn, ọ do gbọn, a do gha kọlọ. Wẹ ghẹ o, igbe. Hehe, eso wa gbẹn eso nẹ ba, ma ghẹ gi uwa vbe ẹghẹ ni. Ọ, imẹ erhan igbe, na kọlọ, na khian vbe ẹki otọ Ẹdo. Imẹ erhan igbe, na kọlọ, na vbe khian vbe ẹki otọ Ẹdo. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o. Ye. Ẹhẹn. Eso ka gbẹn eso nẹ ba o. Eni, a ma he tie uwa vbe ẹghẹ ni. A ghi rẹn ko, a ghi rẹn ko, ọ gberra egbe o. Igbe ma nọ rẹn, ọ gberra egbe o, imẹ wa do rẹn nian, wa gberra egbe. Iye, iran vbo, iran vbo, iran vbo, iran vbo. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ebi ye okhuo, ye ẹre uta ne ima ka tama. Ẹhẹn. A i rre evbare. Didi, rre, ẹhẹn, ẹhẹn. Ukpọkpa vbọ. Ugbẹn ne ukpogiẹ eva, u ma gba gbọn ugbẹ. Ne ukpogiẹ, ya ugbẹ te u ma gba gbọn. Eha, eha ne u gbẹn, ugbele eha, ọkpa vbe wa gbẹn ẹse, ne eva ne u ma gbẹn ẹse, ma rhie nuẹn, ugbẹ, didi. Didi wa mu gbẹn ni do wẹ ye evba vbe ne ima gua na tie ruẹn, na ta ẹse. Ẹhẹn, ta ẹse Imade, ugbẹn okaro. Ẹhẹn, ugbẹn ne ukpogiẹ eva, ẹhẹn, oko mwẹ. Ugbẹn ne ukpogiẹ, u ma gua gbọn, sokpan u rẹn. Ẹhẹn, ugbẹn ne ukpogiẹ enẹ, u ma gua gbọn, u rẹn. Ugbẹn ne ukpogiẹ isẹn. U ya ẹre, ta ẹse Imade, isẹn ne u gbẹn ọ la owa, sokpan ne ọ ma gua gbẹn vbọ, ẹ ọ mu sẹ. Ma i dẹ gua gbẹn kpa vbọ, sokpan wa rẹn, wa rẹn. Wa ghe emwi na tie spelling, u gia wẹ a sotọ. Ẹhẹn, ya mu ẹn ladian ba o. Didi, ugbọkpa vbọ, ọkpa ẹkan ne u gbẹn na wa ọ la owa. Ẹhẹn. Didi again. Ima, ọna ne na khin o. Ima i rhie ẹre, ima i mu ya kha. Ẹhẹn. Faithful Joseph. Ẹhẹn, a vbe miẹn vberriọ a? Ima a vbe miẹn Ogiebo, Ogiebo, ẹmwata. Ẹhẹn. Okay, ta ẹse Imade, ugbẹ, ugbẹ, ugbọkpa vbọ, ne ọ ka re ne ima ka tọ ni nene ẹnẹbusan. Ẹhẹn, emwi ne ọ khin igho. Ẹhẹn. Ta ẹse Imade, ne ukpogiẹ eva, ugbẹ. Faithful, ugbẹ, ne ukpogiẹ eva. Faithful Joseph, ugbẹ. Ọkpa ne u gbẹn ni, ugbẹ. Ẹhẹn, Solomon Demudia. Ugbọkpa vbọ. Okay. Okay. Ugbe eva, ugbe eha, Solomon Demudia, ẹhẹn, ugbe eha, ugbe enẹ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, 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 isẹn iran rhie nuẹn vbọ. Emwi eso rrọọ ne ugbẹn eva ma he diọ ni, a ma he sọ ni, emwi ne a ya lu uwọnmwẹ. Ẹhẹn, isẹn, ẹ rhie nuẹn vbe ne ugbẹn na, ọ be vba ru. Ugbẹn, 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 ọ be vba ru. Imade. Okay, a rhie ẹre nuẹn, emwi ne ugbẹn ni ma he ru ni sunu yọ. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ eva, ugbẹ. Ugbẹn ni, uwa vbe gbe ugbẹn ẹse. Imade. Ne Osa ka re Osa. Okay, ne ọ ka gbe, kpogi eva gbe, kpogi enọ gbe, kpogi isẹn gbe. Kpogi, ẹo, ma, erriọ ni nuẹn. Ne ọ ka ọlẹlẹ gbe, ne ọlẹlẹ gbe. Ẹhẹn, ne u do gbẹn ẹre na, I ma i yọ ni rre, wẹ so, sokpan ẹ i te ima nẹ do kọ o, ma i kọ ye ugbo, sokpan ẹmwata gele nọ, ma vbe rrọọ ẹre, ma rrọọ ẹre, Osanobua kọe, ma ya rrọọ ẹre, ọnii okpagha, oko, okpagha, Osanobua tobọ ẹre kọe. Ẹhẹn, ma vbe rrọọ ẹre, ma vbe rriọ ẹre. Eo, ne ukpogi uwegbe ukpokpomọ vbe okhuẹ, I ma i te yọ okhuẹ rre. Ẹhẹn, ẹhẹn, ekoko, ma tọ ni nẹ uwa ne ọ gberra ekoko, ena ya khin igho, ima mu gbe ẹre. Ẹhẹn, uwa gbẹn, uwa tie owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, iran, ẹhẹn, ẹhẹn, ma rhie nuẹn vbe o, uwa ma o, ne Osa ka re Osa, ọ be vba ro ovbi iye mwẹ. Okay, Enabulele, gbonukaro, gbonukpogieva, gbonukpogia, gbonukpo, ẹhẹn, eha ma rhie nuẹn vbọ. Ne ugbẹn keke ni, ma ma he sẹ evba. Ena le evbare ni khin, ma he sẹ evba. De ne I ghẹ ne I do to ghe. Iran ma he sẹ evba. Okay. Okay. Imade, Imade. Tẹsi, Tẹsi Imade. Okay, gbọkpa wẹ, irẹn emwi ne u ya kha. Ya mu ladian ban, uwẹ vbene a ya gbọn hẹ. Ẹhẹn. Faithful Joseph, gbọkpa, gbeva, gbeha. Ẹhẹn, Ogiebo ni, wa i tama mwẹ ban ne Ogiebo. Ẹhẹn. Ebago ọtiẹn Ogiebo, emwi tian wa yọ ni o. Ikue yọ o. Iwu ikue yọ ba hẹ. Emago ọre Ogiebo. Ogiebo. Ima, mẹ ma te vberriọ, Ogiebo a tie Emago. I wa kue yọ, gele khọe. Erriọ nọ. Ẹhẹn, ọ gele khọ o, uwa ma. Ẹhẹn, Solomon Debre, wẹ vbe rẹn, mẹ ma ka rẹn o. Ọ wẹ Ogiebo Emago, wẹ wa ta. Okay. Emwikemwi ne uwa ma rẹn emwi, ọ khian mu nẹ ebo. Ogiebo Emago, okay. All right, Osayawe. Gbenukaro, gbenukpogieva, gbenukpogia, gbenukpogienẹ. Ọghẹdẹ i rre emwa, ekoko vbe ọghẹdẹ i rre emwa na. Mẹ rẹn vbe ghe ima vbe kọlọ, sokpan ma ka vbe tọ ni nẹ, ẹhẹn, ne ukpogi isẹn ugbẹe, ọ vbe vba ru. Ẹse ozigbo, eba wẹ desi. Gbenukaro, gbenukpogieva, nukpogia ugbẹe, kpogienẹ ugbẹe. Ẹhẹn, ne ukpogi isẹn ugbẹe, emwa ni bun ma yọ ni rre, mẹ te ye rre, but ma miẹn eke gbọn yi. Ẹhẹn, ne ukpogi isẹn ugbẹe. Ẹdin, ikpẹdin, ẹ o, ba ikọ, ye ma ka tọ ni nẹ, do a nọ gberra. Ikpẹdin. Ogheghe, Osanobua kọ ni ogheghe. Sokpan ima vbe gbe ọre o, ẹ i te ima gbe ọre na miẹn eke na kọlọ, ima wa ya, ima ya, ogheghe, okhikan, ima ya gbe eru, eru, eru. Ẹhẹn, ọ do dọgba, ọ do gha mọ, ẹmwẹ do gha rrọọ ẹre. Ẹhẹn, ne ukpogi iran ugbẹe, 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 a rhie ọnii nuẹn o. Ẹdukhurhẹ, ekoko ma tọ ni nọ udu a nọ gberra, ẹdukhurhẹ, ekoko, usun erhan ne ọ miẹn igho, ẹ ma tie ẹre. Ẹhẹn. Okay, gbe ne ukpogieva, ukpogi eha ugbẹe, ukpogi enẹ ugbẹe, ukpogi isẹn ugbẹe, ukpogi, ẹwọnmwẹ yọ ni le, ba ma ye sẹ evba. Ẹhẹn, ako ugbẹe, uo ugbẹe, ọghẹdẹ ma gberra evba nẹ, banana ma gberra evba nẹ, sokpan iran vbe khọ o, na kọ na vbe rrọọ, ẹhẹn, ọ be, ogbe ehan, ena isẹn ehan, ihiọn, ihin nọ gbe vbọ, gbe vbọ, akhidimẹ, gbe edokaro, gbe ne ukpogieva. Gbe ne ukpogi eha, gbe ne ukpogi enẹ, ẹhẹn, akhidimẹ, wẹ ọkpa ẹre gbọn na ladian sin. Ẹhẹn, ẹdin ma ka ta ẹdin nẹ, uzọ nọ gberra. Ẹhẹn, ẹhẹn, okay, okhuẹ, okay. Ẹhẹn, okay, okay, eva ne ugbẹn keke wa gbe, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, Ehan, ihiọn, ẹn ugbe, a kiri mẹ ugbẹe. Osayawe, u dọgbe gbẹn baba ẹre, very good, ugbẹe, ugbẹe. Ẹhẹn, Justina Godwin, ugbẹe o, wẹ ọkpa i gbẹn ọnii ladian sin, wa ghi mwẹ sẹ gbẹn ma, wa gbe. Osanobua ọ ke emwi ne I wua, ma ne do ma wa rrọọ ẹre. Ẹhẹn, going, going, gone. Wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ, wa ghẹ o. Uhoro, uhoro, wa gbẹn sẹ o, uhoro, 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 ma dẹghe, uhi, orio, u ma rhie ẹre vbe o na ba ẹre, enu wẹ gbẹn ọ do a re uho, uho a ba nọ, uho, ẹhẹn, ọ rre uwu ẹgbo, a ba nọ, ọ rre uwu ẹgbo, ọnii uho, uhoro, animo, ogui, otiẹn, ẹkpirro, ako, orhunmwu, emẹgo, mẹ te gbọn ẹre o, wa na rhie khian ogiebo, wa wẹ sẹ o, ma de mẹ te ya gbọn mwẹ hẹ, emẹgo, emẹgo vbe Ẹdo, Ẹdo, ẹhẹn, vbene uwa gbọn wa, ọnii correct, ọnii gba. Ukhuerre, a ma miẹn ọna gbọn ukhuerre. Ẹhẹn, ẹvbẹ, ẹhẹn, emwa so gbọn ni, ẹvbẹ, ima kọe, ma kọe ba ni do gha rrọọ ẹre. Ẹhẹn, ọka, ọka te ọ vbe mọ, ọ mọ ma ni do gha fian. Ẹhẹn, ẹdin ebo te ọ vbe mọ, ọ mọ ma ni do gha fian. A do gha rrọọ ẹre, a do gha khiọẹn. Ẹhẹn, emwa so vbe gbe emwi eso ni mẹ ma gbẹn, ma i ye ẹre ban. Okhuẹ, ẹhẹn, ẹ te ma gbọ ke okhuẹ, so, ọ vbe ga kọ o, ma nẹ do, danmwehọ ẹmwẹ ne a ta na. Wa danmwehọ ẹmwẹ ne a ta na. Okhuẹ, uwu ugbo ne kpe iya, ne kpe isẹn, ne kpe ugbe, ma na ya rrọọ ẹre. Ọna, okhuẹ, a ya rrọọ ẹre, ma do valọ ẹre, a do lẹ, a do gha khiọẹn. Ọ vbe rhiẹnrhiẹn o, a vbe ya rrie ọka. Isiraema, ugbo ne ima mu ukpo na, okhuẹ ne ọ de yọ ne ọ ma yan ma rrọọ, ọ do Isiraema zọ. Wẹ ta, ma nẹ do. Okhuẹ na ne ọ gha rre uwu ogo ni, ne a ma rrọọ, ma ghẹ mu ugbo ukpo na, okhuẹ ni ọ do Isiraema zọ. Ma nẹ do, ma vbe zio wẹ ne emwi na na do zọ na, a gele vbe a kọe, ne a miẹn ghe te a i vbe rrọọ ẹre. Wa họn ẹmwẹ ne I ta. Ma i miẹn okhuẹ ni, ọ wa zọ, ọ wa zọ vbe iyu nọ, igbe yi kesugi vbe ugbo ni, ma i vbọlẹ ya kua. Ọ vbọlẹ ya kua. Ma vbe zio wẹ, ne ọ na rrọọ, ne ọ na zọ na, iye okhuẹ na, ọ gele ga vbe kọ. Ne a miẹn wẹ, ugbagba ne ima kọ, ugbe oko ne ima kọ, ne ima mu iran, ma vbọlẹ, ma ya gbe ọre yọ. Ne okhuẹ ni vbe do hin koko, ne okhuẹ ni vbe do hin aba, ne ọ vbe do gha dele. Ne a miẹn ghe te ọ ghi bun. Ọmwa ne ọ rre ugbo, ne ọ gbe okhuẹ, ẹre ima rhọkpa rhọkpa. Ma rẹn rriọ rẹ iyeke fia o. Isi ne ẹvbo mwa, a miẹn ọmwa ne ọ gbe okhuẹ. Rẹn tobọ ẹre zọ, ọ do hin aba, ọ do hin erhan hin vberre, ọ do gha dele. Ọ gha dele, ma ya gha rrọọ ẹre. Sokpan a i miẹn ọmwa ne ọ vbe zio wẹ a gha ke emwi na na, a vbe te mu gbe ẹre. Osanobua ne ọ ya obọ mwa o. Wa gbe isẹ yọ. Osanobua ne ọ ya obọ mwa. Isẹ. Okhuẹ. Okhuẹ. Ma ta ọghe ẹdẹdẹ sin, ọghe ne ebo, ne ebo tie, ne ma ne do tie banana. Ma ne do ma mu gbe ẹre. Ọ khẹke na mu gbe ẹre. Họn, ọghe ne ebo. Ẹhẹn. Ya sẹ egbe otiẹn, ya sẹ egbe iviẹn ebo. Eka na mu gbe iviẹn ebo, I ka ma ma wa dẹrriọ. Ugbo nọkhua ghi nọ, ugbo iviẹn ebo. Ẹ ghi tan si ikho, iso ọ ke do gha mọ. Ọ gha mọ ye sẹkẹ. Ugbo ọghe iviẹn ebo. Efe si ma bọ nẹ o, ma nẹ do. Ikpọnmwẹ uwa, emwi ne uwa gbẹn ladian. Ne uwa gbẹn ladian. Ugbo ọka, ugbo ediọn ebo. A ya biẹ igho, igho sẹkẹsẹkẹ. Ọ dikẹ ọkpa na, ọkpa na kẹ o. A mu gbe, emwi igbe, ẹhẹn, ne uwa ka gbẹnnẹ sin, ọ do ladian ban o. Emwi igbe. Egbe o, emwi igbe. Emwi igbe ne ọ khian. Ebe igbe na kọlọ, ne a ya le evbare, ne a vbe khian vbe ẹki. Ebe igbe na kọlọ, ne a ya le evbare, ne a vbe khian vbe ẹki. Ebe, ebe, u ka bọ vbe o, ebe na kọlọ. A ya le evbare, a ya le uwọnmwẹ, a vbe ya le emwi ọvbehe ne ẹ vbe uwọnmwẹ. Mẹ wẹ ne uwa ta iwọnmwẹ ọkpa, iwọnmwẹ ọkpa ye ebe le. Ẹhẹn, wa so wa gbẹnnẹ ya khian, wa gbẹnnẹ sin o, I na wẹ a ma he sẹ evba. Ebe igbe na kọlọ, ne a ya le evbare, a vbe khian vbe ẹki, ẹvbo vbe do a dẹ, ẹvbo ọvbehe ne ọ ma mu ugbo, iran vbe do gu ima dẹ. Igbe, ọ gberra egbe o, a vbe miẹn emwa sua vbe egbe sokpan ne imẹ ma ye rre. Ebe igbe, ọ gberra egbe. Ẹhẹn, ne uwa gbẹnnẹ sin, eban sọrọ egbe. Eban sọrọ egbe o, ebe igbe na kọlọ. Ẹhẹn, erha wa ye gbẹn ẹdun, wẹ so, u to vbe ye emwa ọnii rre ẹdun. Ẹdun gha rre ugbe koko erha mwẹ. Ma gua rriọ. Baba kpa vbe dẹdẹ vbe viẹ so, wẹ ọ khara ye otọ, khara gberhan gberi. Avbe ẹdẹ ọmwa ne ọ rẹn vbe dẹdun. Avbe iye emwa vbe ke iran vbe rhẹ dọmọ rrie otọ, iran vbe ya kpẹ. Iran ya kpẹ, iran do viẹ eso ye uwu ẹvbo ne iran re. Wẹ te do vbe ẹvbo. Ẹhẹn. A wa khian nọkua vberriọ vbe ẹki, a rẹre. Iran do viẹ ẹdun eso ye uwu ẹre. Ne ọ na rhie a ni, mẹ dẹdẹ le odẹ ne ẹdun la. Bẹghe ni o. Ẹhẹn. Joseph, Faithful na wẹ alobara, mẹ ma rẹn ghẹ do vbe ke alobara. Ma i miẹn ọnii o. Ma i miẹn ọnii o. Okay, ebe igbe. Ẹhẹn, wa rre nia. Faithful Joseph, ọgbọkpa vbọ. Ọgbọkpa vbọ, ma gua gbọn o, ugbẹe. Ẹhẹn. Justina Godwin, ugbẹe. Ugbẹe, ọnii ọ ma gbe, wa rhie mu, ma gbẹn sẹ sokun ugbẹe. Ugbẹe, ugbẹe. A i vbe rre evbare. Iran eva kpa egbe o. Iran eva kpa egbe o. Ebe igbe, ọnii vbe lọghọ a. Ee, ne wa khara kua, ne wa ta ta la mu uwa. Ẹhẹn. Eni ma re, ma do ya ma, dan, ma do a rẹn ebe, ma na do a iwe emwi hia, gua iwe emwi hia. Ẹhẹn, Joseph, ugbọkpa vbọ. Godwin, ugbọkpa vbọ. Godwin, u vbe gbe ne ukpogieva. U vbe gbe ne ukpogieva, Godwin. Imade, ẹhẹn, ẹhẹn, ugbọkpa vbọ. Ugbẹn ne ukpogieva, ma gua gbọn o, sokun ugbẹe. Ugbẹn ne ukpogieha. Ẹhẹn. Eo, ugbẹn ne ukpogienẹ, ma gua gbọn ugbẹe. Ee, ma rẹn avbe kọlọ ni o, avbe kọlọ ni ebe ya lẹ uwọnmwẹ a. Ẹhẹn, ebo oziza, ebo oziza. Ẹhẹn, ma rẹn o. Okay. Ne ugbẹn keke na, Imade, ma rẹn o. Evba vojọ, evba vojọ, ma rẹn ni. Wẹ evba vojọ. Asamuta na bulele. Ugbẹn ne okaro, he o, vbe u ya gbọn hẹ, ọ ghe bo wẹ wa gbọn re. Ya ma ruẹn ban vbene a gbọn ghẹ do. Sokun ọnrẹn o, wa ọnrẹn, ugbẹn ẹse. Ukpogieva, ẹhẹn, ugbẹe, u ma gua gbọn o, ugbẹe. Ukpogieha, ugbẹe. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ne Osa ka re Osa, ne okaro, ugbẹe, ukpogieva, ugbẹe. Ugbẹn ne ukpogieha, ọ ye ẹmwẹ, wa ma, ovbi Ẹdo, ne ukpogieha na rhiẹnrhiẹn gbe ko. I, ne ukpogienẹ, ugbẹe, ne Osa ka re Osa, wẹ wa rẹn ọnii, ugbẹe, oko mwẹ. Ne ukpogiesẹn na, I ma rẹn o, wa tama ima, ebe ewiewia, ewiewia, I ma rẹn ọnii. Ne ukpogiehan, ugbẹe. Ne Osa ka re Osa, ugbẹe. Ne ukpogiesẹn ni, I ma rẹn emwi nọ, ebe ewiewia, ẹo, I ma rẹn. Tesi Imade, ẹo, u ma gbe. Magbe. Godwin, Justina. Ẹhẹn. Ebe na I ka họn o, wa tama ima emwi ne ekpa ru do. I ka họn o ma, but imẹ ma rẹn ọnrẹn. Lahọ na tọ ima ma kọ. Francisca Hayes, ẹhẹn. Noka ugbẹe, ne ukpogieva ugbẹe. Uwa rẹn vbene a ya gbẹn Ẹdo hẹ, ọmwa Solomon Idemudia, ẹhẹn, Noka ugbẹe, ne ukpogieva ugbẹe, ẹhẹn, ne ukpogieva na, ma miẹn ọnrẹn egbọn ni, ugbẹe, ne ukpogieva ugbẹe, ne ukpogienẹ, ma gbe, ebe ni a kọlọ ya gbalẹ emwi, ẹ i ta kọlọ na rriọ, ẹo, ebiẹba, a kọlọ ya gbalẹ emwi, ẹ i na ma le ya rrie evbare, ẹo. Erriọ vbe nọ nẹ ne ukpogiẹ, ne u gbẹn ba ẹre, the same thing. Ebi toto, ima kọlọ ya gbalẹ emwi, ma ya gbalẹ emwi, ke ya gbalẹ emwi kemwi. Ma lẹ, ma rriọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ, isẹn ugbẹe. Ne ukpogiẹ ehan ugbẹe. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ehan ugbe vbọ o, Solomon Idemudia, ugbe ehan vbọ. Okay, Osakhare Osa. Noka na, Osakhare Osa, wa tama ima o vbene wa ya gbe hẹ, ma i gha gbe ebe oziza. Irẹn oziza, sokpan ima i gha vbe gbe ebe a vbe lẹ. Ẹhẹn, vbe rẹn ukhunmwu, a mobọ wa ye oziza ru. Ẹhẹn, ne ukpogieva ugbẹe. He! Ne ukpogienẹ na o, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, uwẹ ebe na, uwẹ ebe na. Ẹhẹn, sokpan mẹ ma rẹn iran vbe ya la uwọnmwẹ a ya le evbare. Mẹ rẹn mẹ ebe ni, wa rẹn ọnrẹn. Ẹhẹn, wa gie ima ma. Ebi sugu, ebi sugu, mẹ, a vbe ya le evbare ra? Ukhunmwu mẹ rẹn gha ya ru. Ukhunmwu. Okay, keghi wa Isaac. Ugbẹe ne okaro, ugbẹe ne okieva, ugbẹe ne oki, a ma gua gbọn ugbẹe o. Ẹhẹn, ne ukpogi isẹn na, keghi wa Isaac, wẹ sẹ o, mẹ ma i te yerre o, ebi yọyọ, ẹmwata, ebi yọyọ, ẹmwata nọ, ne ukpogi isẹn, ukpogi ehan ugbẹe. Ne ukpogi igbe ugbẹe, a rhe miẹn ọgua ma gua gbọn ugbẹe. Ọ vbe gha ru keghi wa Isaac. Ẹhẹn, Francisca Hayes. Ẹhẹn, wa tama ima o, ka tama Francisca Isaac, Hayes. Ebe ukpa udu, I ma rẹn emwi ne a ya ka, I ka họn o, I ma rẹn ọnrẹn. Ebe ukpa udu, wa tama ima emwi ne ọ khin o. Ọ vbe nọ rẹn wẹ ne ọ vbe tama ima o. Tẹsi Imade, ẹhẹn, ugbẹe, ma gua gbọn usukhunmwu ugbẹe. Ebe ukpa udu, wa ma ma ẹre. Ẹse Ozigbo, ugbẹe ne okaro, ugbẹe ne ukpogieva, ugbẹe ne ukpogieha. Ẹhẹn, ebe ne siẹnsiẹn, ebe ne siẹnsiẹn vbe ba fo, ọkpa iran khin o, ọkpa na kọnkọn sẹ nọ kẹre, that's all. Ẹhẹn, ma ni vbe ni gue, ima ma wa rẹn fo, ebe ne siẹnsiẹn ka miẹn ẹghẹ nẹdẹ. Na i do a miẹn na, ebe na do vbo, ọ do epu do vba sẹ ne siẹnsiẹn. Ẹhẹn, ọghe ne kiekie ma i do na eba fo, ẹ ma hia i wa, ma i wa kọ. Ẹhẹn. Ebe ewiewia, I ma ye emwi ne a ya kha o. Ozigbo wa do tama ima emwi ne a ya kha o. Ẹhẹn, ebe amwọkhọ, ẹdẹgọ ni. Ebe oru, ebe oru, avbe dọnọ vbe ebe oru oko mwẹ Ozigbo. Da do ta o, do na tọ ebe oru. Ebe igari, ẹhẹn, okiekie na mẹ vbe do ra rẹn gha vbe lẹ ebe igari. Wa wẹ ẹse, iran wa lẹ ebe igari, ọ ya lu uwọnmwẹ. Ẹhẹn, eni ọ rhie ẹtin nọ ọmwa. Eni ọ rhie ẹtin ne okpia, ne okpia ya ba ubi, ne ọ ya fi ubi vbe ugbo, ne ọ ya ba ẹghẹ, ya fi ema, ẹhẹn, ne ọ ya fi ema vbe ugbo. Ebe igari, iran wẹ ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Ọkhan mwẹ vbe ta, ọ vbe ta wẹ ẹmwata nọ, a gele vbe rhie ebe igari, iran wa ya lu uwọnmwẹ. Gelegele ne ọ gha ẹmwata, emwa eso vbe ẹvbo ima kpodiọ, eghọn eso ni rre do sua ba vbe ẹvbo ima. Iran sẹ ma vbe a lẹ o. Ẹhẹn, sokpan imẹ ma wa rẹn wẹ ghẹ agbọn hia wa rẹn vberriọ ghẹ ebi ga gha vberriọ. Ẹhẹn, Solomon, ebe ewiẹwia, de nọ ebe ewiẹwia, I ma rẹn wa tama mwẹ o. Enabulele, ebe iyege, wẹ ebe iyege. Wa ghe ebe iyeghe oho ne ugbẹn. Iyeghe, ẹhẹn, ẹdẹ ọnii nọ, okay. Tẹsi Imade, u tae, u tae, ya ta ban, ugbẹn ẹse. Emwa ni bun ne ọ ma rẹn ne iran ma rẹn ebe ne ọ winhin. Ebe ne ọ winhin na ya rhie ima ne ọ na sotọ. Iran ma rẹn, iran ne ọ ma rẹn, iran ma rẹn. Ii, ba ni ivbi Edigwe ọrọre ni o. Ebe ẹwiẹwia, ẹwiẹwia. Ẹhẹn, idẹghẹ ọnii, Faithful Joseph, idẹghẹ ọnii, I wa dẹghẹ o. Ẹmwata na, faithful class, that's interesting class today, yes. Ẹdukhu Wilfred, Ebanwẹrre. Ne okaro ugbẹe, ne ukpogiẹ eva ugbẹe, ne ukpogiẹ eha ugbẹe, ne ukpogiẹ enẹ ugbẹe, ne ukpogiẹ, ẹhẹn, ekpavbudo, ekpavbudo, wa ma mwẹ ọnii. Ne ukpogiẹ ehan. Ebe ẹhiẹn, ebe ẹhiẹn na vbe kọlọ. Ebe ẹhiẹn ma ọnii. Ebe ẹwiẹwia, ẹhẹn, wa ma mwẹ eban. Ẹhẹn, wa ma mwẹ eban. Okay, Francisca Hayes. Ẹhẹn, ebe iyeghe. Ebe iyeghe, ẹ i ye, ẹ i yeghe, iyeghe, ẹ i yeghe, iyeghe. Ẹhẹn. Faithful ugbẹe ọnii. Akidimẹ. Okay, ne okaro ugbẹe, ne ukpogiẹ eva ugbẹe, ukpogiẹ eha ugbẹe, ne ukpogiẹ enẹ ugbẹe, ukpogiẹ isẹn ugbẹe, ne ukpogiẹ ehan ugbẹe, ne ukpogiẹ ihiọn ugbẹe. Ẹhẹn, ẹwiẹwia na ma rẹn ovbi egbe o. Ẹhẹn, ukpogiẹ na ugbẹe. Ebe hoho. Hie. Ebe hoho, I ma rẹn ọnii o. Ẹhẹn, wa gbe hia o, ebe hoho ni ọkpa ma rẹn emwi na ya kha. Ẹhẹn, idẹghẹ ọnii, Imafidon ugbẹe. Ẹhẹn, Imade wẹ, ebo wẹwẹ, ọ vbe re ebe ekpavbudo, ẹmwata. Wa ye gie ima mwẹ o, ma rẹn, ihọn nẹ o gha te miẹn ebe vberriọ, ma rẹn. Ebe oziza ugbẹe. Nikẹ Ẹdẹbi ọbokhian o, ma rhirhi rre sin, iran gbe zẹ ye obọ o. Ebe ikpohu, ẹn, a vbe lele ẹre a ikpohu, imẹ ma rẹn o. Okay. Eko yi wa, wẹ wa filo ekpokpo yọ o. Iran ne ọ filo ekpokpo, a do fi iran uhi. Iran ghi filo ekpokpo yọ. Iran ghi filo ekpokpo yọ. Ẹhẹn, Imafidon. Okay, ya, I tama vbene a gbẹn ebe ni hia ban, ugbẹe. Ẹdẹbi, ọbokhian o, Ẹdukhure, Wilfred. Ẹhẹn, ọ wẹ ebe ekpavbudo keghi erhan nọkhua, ẹn, ọ te ra re erhan, ọ te gha re erhan, ọ te khian erhan ne a tie uwọwẹ, uwọwẹ, ọ te khian erhan ne a tie uwọwẹ, de erhan ne a tie uwọwẹ, I ma rẹn o. Ọ te khian erhan ne a tie uwọwẹ, ẹ i re emwa na tie ebe ekpavbudo. Ẹhẹn, ẹghẹ nian a na kọlọ ne a ya lu mwẹ. Ẹhẹn, uwọwẹ. Solomon Demudia, ọ rẹn emwi ne iran ta na. Solomon Demudia do gua mwẹ rre vbọ, I ma rẹn ọnrẹn o. Ebe ekpavbudo, ọ wẹ ebe ni, ọ te khian erhan nọkhua. A tie ebe uwọwẹ, ebe uwọwẹ, a tie uwọwẹ, uwọwẹ, uwọwẹ. Okay. Solomon Demudia do gua mwẹ rre vbọ o. Irẹn vbe ighẹ ọ ma rre ẹghẹ Ọviasogie. Ọviasogie do ma mwẹ, wa do ma mwẹ o. Francis Ehis. Ebe okpan, wẹ ọ ghe ebe okpan, ma rẹn ọnii o. Koyuwa Isaac, dẹghe ọnii. Francis Ehis, ọ wẹ ebe ọlazu, oko mwẹ. Ebe ọlazu. I ma rẹn o, wa ba mwẹ o, wa ba mwẹ o, ebe ọlazu. I ma dee. Ọ wẹ, a vbe lele ebe ikpoghu, okay, imẹ rẹn ikpoghu, ikpoghu, a vbe lele ebe, a gha lẹ o, Tesi Imade, wẹ ọ ta o. Ẹhẹn. Solomon, Kevin Solomon, Imafidon. Owewe, erha na tie Owewe, wẹ khana, wa khana. Owewe. Erha na tie Owewe. Okun. Edukure Wilfred. Ebe ẹwiẹwia, ọ ebe ekpavbudo. Ebe ẹwiẹwia, ọ vbe ebe ekpavbudo. Okay, vbe a i na tie ẹwiẹwia hẹ? I na bu lele ọ wẹ ebe ẹwiẹwia, ọ wẹ ọma ne a ya rhie ma ẹmwata. Oko mwẹ a kpa wẹ do ma ye ya wẹ wa do kọlọ ne uwa dia do mu rre na dia, ma do ya rhie ma kugbe. Ọ ma ọsẹ ẹghẹ ne a ya sẹ do ẹtin Osanobua, a ya kọlọ rre na do ya lele ima na ma rriọ. Ẹhẹn, ebe Owewe, Owewe, ọnii ebe ukpavbudo. Ọmwa ne ọkpọlọ na da tie Owewe. Mẹ rẹn erha na tie Owewe. Oh, okay. Ebe igbe na kọlọ, ne a ya le evbare, a vbe khian vbe ẹki, ne imẹ rẹn vbọ na khian wa ghẹ o. Okay, ebe afọ. Ghẹ, ebe afọ. Ẹhẹn, ebe hia ikhiavbọ. Ẹhẹn, ima vbe kọlọ ikhiavbọ. A vbe le ebe ẹre. Umwẹkhẹn. Eo, ebe umwẹkhẹn. Eo, ọnii ya rhie ma, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. Ọ dẹghẹ. Ebe ihieghe, bẹghe, ihieghe. Wa ne ọ gbọn na, ovbi Ẹdo wa gele khin. Ẹ i te ima kọ ye ugbo, sokpan erhan rẹn a gha tọn. Ẹhẹn, irẹn wa do, ọ wa do a mẹ ebe ni wa do ye sọguọ sọguọ. Ọ wa rhiẹnrhiẹn. Ebe ni, erhan nọkhua na tie erhan iyeghe, ẹre ofẹn ya lẹ yọ ya boko ye uwẹ. Danmwehọ, erhan ọghe iyeghe, okperhan nọ, ọ khian erhan. Avbe ọtan kevbe ofẹn, iran mu erhan ni hin. Ebe iyeghe, ẹ i ya bẹ oko ọghian, oko, wẹ na tie oko. Eke ne avbe amwẹ lẹ yi, oko ọghian, ọtan kevbe iyeghe, amwẹ kevbe ofẹn. Ebe iyeghe iran kọlọ ne ya wẹ oko. Ẹhẹn, ma ni rhie ore, ọ vbe ya kpe itan wẹ, wa gbe ọtan, ẹmwẹ ma gbe ọtan vbe owa, ẹhẹn, a ta sẹ ẹvbo ebo, wa gbe ọtan, u na ya lẹ iyeghe, ebe iyeghe, u na ya lẹ, ọ wẹ, uwẹ oko ẹre ọ ye ye. Wa kpe obọ yọ. U na gbe ọtan, u na ya lẹ uwọnmwẹ iyeghe, ọ wẹ uwu oko, uwu oko ọghe ọtan, ẹ ọtan ye ye. Rhunmwuda, ebe iyeghe ni, iran ya ru oko, wẹ wa vbe gbe iran na do ya, na do gbe do ya lẹ uwọnmwẹ ọghe ebe iyeghe, uwu oko ẹ vbe mu ẹn fi. Wa kpe obọ yọ o, iyeghe. Ọdọndọn, ọdọndọn, ọna ebe ọdọndọn, u dọghe na gbọn ẹ, ọdọndọn, ẹhẹn, ẹ i aro aro, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ọ ghi aro aro ni ebe, emwi Ẹdo ebo ni khin, ebe ọdọndọn, ma miẹn, ebe ọdọndọn, ebe ọdọndọn na ma ẹkọ o, ọ wa zọ, uwu ogo ọ wa zọ, ugbe koko ọ wa zọ vbe ehia. Ẹghẹ nẹdẹ ma vbe vbe ebe ọdọndọn, a vbe kọ ni yọ, ebe ọdọndọn a vbe kọ ni, gu mwẹ ta ọkpa ma ruẹn. Gu mwẹ ta ẹmwẹ ọkpa ma ruẹn, ebe ọdọndọn, ukhunmwu ẹre wa nọ. Mẹ vbe sẹ ẹvbo ebo na nẹ ke do rẹn o, ukhunmwu ẹre ebe ọdọndọn khin. Rhunmwuda ọnii, wa khama emwa ni rre owa o, ne iran gha rriọ, ne iran ya lele uwọnmwẹ kakabọ. Ẹhẹn, a miẹn eke na zọ. O, ọ vbe miẹn ikpẹ. Uyo Osanobua rhunmwuda zẹ. Ha, ha. Ebu ukhunmwu ẹ i bọ dọdọmọ. Wa ka miẹn iran ne iran gha rriọ. O, ebọ dọdọ, ebo iwo, ẹhẹn, dẹghẹ, o iwo, dẹghẹ vbene a gbẹn iwo hẹ. Wa dẹghẹ, O, R, I, W, O, o iwo. Ẹhẹn, ẹghẹ nẹdẹ, ima te koko unu vbe dẹ ebo iwo rhunmwuda ọ rria. Ma ghi sẹ vbe obuba na do rẹn wẹẹ, hi, ukhunmwu ne ọ khuọkhua ẹre nọ, ukhunmwu ne ọ khuọkhua ẹre nọ. Ebo iwo, ọmwa ne ọ rhie uwọnmwẹ iwo, ẹ i mwẹ emianmwẹ ne iran tie diabetes. Emianmwẹ ne iran tie diabetes. Ọmwa ne ọ rhie uwọnmwẹ iwo vbene ọ khẹke, ẹ miẹn emianmwẹ nii. Rhunmwuda emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn, ọ mobọ si emwi nii na tie diabetes. Uwọnmwẹ iwo, wa hia fẹẹrẹ ne ọ ghi ikhuo, a gie uhunmwu gie uwa odẹ nẹ. A ya na gie uhunmwu gie uwa, uwọnmwẹ iwo wa gha lẹ o, uzọla uzọla. Uzọla uzọla wa gha lẹ uwọnmwẹ iwo. A wẹ ukpa ni wa vbe rriọ, a vbe rriọ, uwọnmwẹ iwo. A vbe họ ẹre, boso a ma vbe họ ẹre, ọ vbe ma. Ọ rria vbe unu ukhunmwu nọ. Ukhunmwu nọ. Ovbi ẹdẹ ọkpa rrọọ ne ọ do tie ebe vbe ẹvbo ebo, evba sẹ tie ọga ni, wa ye mwẹ rre. Ebo na do rhie ebe nẹ ne ọ ya ye oiwo khian ukhunmwu. Izẹvbigie ọ ye ẹre baba ni, Izẹvbigie. Ọ tie ebe sẹ evba. Ebo iwo a vbe ya ru ukhunmwu. Ebo na vbe rhie ebe nẹ ne ọ ya ru ukhunmwu. Iniobọ ne okpia ni, ne ọ na sẹtin gualọ ototọ emwi ni. Oiwo, ọ rre usun emwi ne I wẹ ne uwa gbọ iyeke owa nẹrriọ. Emwa ne ọ ma he gbọ iyeke owa. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Emwa ne ọ ma he gbọ iyeke owa. Ban yere na wa na ke uho iyeke owa. Na bẹ ebo iwo na, oiwo na gbọ iyeke owa. Na wẹ na vbe kalimo iyeke owa. Wa gha ru vberriọ. Emwi rhọkpa ghẹ fi ima dee. Oiwo, dẹghẹ. Oiwo. Ihinhin, ebe ihinhin. Heo! A gbẹn ebe ihinhin ban. Emwa ne ọ gbẹn ebe ihinhin vbo na, na kpobọ nian. Ebe ihinhin, ebe ihinhin, ọ kpobọ nian. Uwa ma, wa ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne ivbi Ẹdo. Ebe ihinhin mẹ ka rẹn vbe owa o, sokpan ẹkpọ, iran mobọ gbe ẹre ye ugbo. Ọ ghi winhin, ọ ghi rhiẹnrhiẹn, ne a ya rhie ma, ke vbe ba. Mẹ ghi sẹ Chicago, ẹvbo ebo na, odẹ ekpẹ, rhie ikpe ne yan ogie ne ọ gberra, ẹre na i khin. Vbe Chicago na, I ma rẹn eke ne ivbi Ẹdo ni khuo, ma rẹn eke ne iran na miẹn, I kakabọ na wẹ emwi bun ẹvbo ebo dia, ẹ i Ẹdo a ke mu ẹre, ẹ i Nigeria ke mu ẹre, na mu kẹ vbe ọ vbe rre. Ebe ihinhin na, iran na miẹn, iran na dọ, iran na ya la uwọnmwẹ. Iran na la uwọnmwẹ. Mẹ ke ya tu iran vbe iko ọghe iran dẹrriọ, e club, iko ọghe iran, ivbi Ẹdo ni khuo, iran mwẹ club. Mẹ na ya tu iran. Iran na do, a i guan na iran do mu ima rre. Ebe ihinhin ẹre iran ya lo ima ni o. Eo! Ikpe ne iran gele gberra iran wẹ ima mianmian, ọna ọghe ivbi Ẹdo. Ọna ọghe ivbi Ẹdo. Iran gha ma vbe agbọn ivbi Ẹdo. Osanobua ne ọ fiangbe iran, ọ fiangbe iran ya fẹ. Ivbi Ẹdo ya fẹ. Ebe ihinhin. Wa la o, wa ni rre Ẹdo. Ebe ihinhin wa gha gbọ ẹre o, wa gha kọ ẹre o, wa gha gbọ ẹre. Ebe ihinhin. Ebe ihinhin. Then ebe aranmwẹ ọkhọ, ebe aranmwẹ ọkhọ, ma miẹn, ọ rhiẹnrhiẹn gbe vbene agbọn, aranmwẹ ọkhọ, gha ghọ ẹre vbene agbọn hẹ o. Aranmwẹ ọkhọ, a rhie a ni, vbi ọ ni, khi ọ, aranmwẹ ọkhọ. Ukhunmwu nọ o, ebe ni vbe rhiẹnrhiẹn gbe. Iye mwẹ ka la egbe ọre ne imẹ, mẹ na vbe a miẹn aro, ọ ye vbe ukhunmwu. Mẹ ma rẹn ighẹ ẹse iye mwẹ vbe aro mwẹ re. Edian na mwa nian vbe ẹvbo ebo ima ye na, ebe aranmwẹ ọkhọ, ima ghi gualọ khian, ne a ya le evbare. Ọ vbe emwi ne ọ ya winhin hẹ, ọ gha winhin ugha nọ o. Ma, Osanobua ma agbọn ni, agbọn ni ma nẹ do nẹ, wa gia mu fua. Wa la, wa ta khian wẹ erha khare, erha bishop a gha wa khare. Ọ wẹ Osanobua ma agbọn ni ma nẹ do nẹ, ne ima rẹn gia mu fua o. A wẹ ebe aranmwẹ ọkhọ na wẹ wa gbọ, na wa gbọ ye uwu ogo, gbọ ye uwu ugbo, gbọ ye uwu ogo, gbọ ye uwu ugbo khian. Ọ na ghi mọ, ọ na ghi zọ, ọ na ghi gbọ. Wẹ na miẹn wẹ ebe aranmwẹ ọkhọ wẹ i wa gbe, u do gha khian vbe ẹki. Agbọn ma wẹ nẹ. Biata hẹ, I wa gbẹn ma ruẹ nẹ. Emwi ne evba vbe ma rẹn, ma nẹ do na rẹn, a na gha tie mu ẹsẹki, wa miẹn igho rhẹnrhẹn iran do ya dọ. Igho rhẹnrhẹn iran do ya dọ. Igho rhẹnrhẹn ma ya dọ vbe edian o. Ẹ i ma nẹ dọ mu ẹn rre edian. Ẹ vbe Africa ke mu ẹn rre. Ẹvbo Mexico ne ọ vbe ye ma, vbe ye emwa nekhui. Iran wa emwa nekhui fo, iran wa vbe ebo fo. Ẹ a ke mu ẹn rre. Ima ya gualọ, u ma vbe ye ẹki na na miẹn o, u miẹn ẹdẹ. I ba mwẹ ọkhọ. I vbe tie iran ne ọ vbe die obọ dẹ vbe iran yi. Ekhue, ekhue, ẹ i te ẹyẹ ni ka gha le ebe ekhue o, ekhue emwi ne ima ni do vbe kọlọ, a vbe ya le evbare. Ekhue, ẹhẹn, ma wa dọ ni vbe edian o. Ebo na do nọ rre Chicago, iran do mu ugbo ekhue. Ugbo ekhue ne ebo mu, a la fo. A sẹtin gie ẹre. Ekhue iran na do gha yi eva. Iran do rhie ẹhiẹn ye ọkpa, iran ma rhie ẹhiẹn ye nọkẹre. Ne iran rhie ẹhiẹn yi ni, u gha lẹ ẹre, rhie ẹhiẹn ba ẹre, u gha rhie ẹhiẹn ba ẹre, u sẹtin rriọ. Rhunmwuda ẹhiẹn ne iran rhie ye wa ma wa sẹ. Wẹ vbe rhie ẹhiẹn ọvbehe ba ẹre, ẹo, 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 u sẹtin rriọ, ọ do togbe. Nọkẹre na ma rhie ẹhiẹn yi ni, wẹ te do rhie ikpogho ba ẹre. Nene ebo ne ọ mu ugbo ekhue ni kha na, iran vbe mu ugbo ọghe ikpogho. Ughẹ ebo, iran, I vbe tie iran o, I vbe tie iran, iran rẹn ne egbegbe. Ekhue ne imẹ kha na, ekhue ọghe ima nẹ do i kha na, ekhue ọghe ebo, ekhue ọghe ebo ghan vbe nọ, ọ vbe rre ne ugbo. Ima ya kọlọ, ima fu ẹre. Wa sẹ evba, emwa sẹ owu iran wa kọlọ fo. U do gha gualọ ne uwa miẹn vbọ. Ekhue ọghe do, ọghe ebo ghan, ọghe do mẹ wa kha na. Ne ima wa kọ ye ugbo, ugbo idun Osa vbe ẹvbo uwẹ. Ohan, ima kọlọ, a kọlọ, a ma do a guọ, ma do ya rrie ọghẹdẹ, ma do ya rrie yan. Osanobua wẹ sẹ ne ima na viọ emwi ne ima rẹn ne ọ vbe diẹn ima na viọ ẹre lele ima, na do viọ ẹre ma, ma vbe ẹvbo ebo. Osanobua wẹ ọnii. Ẹghẹ ne ẹdẹ ma rra sẹ ẹvbo ebo na, ma miẹn emwi rhọkpa rhọkpa ne ọ ke ẹvbo ima rre. Ne ọ ye na nian, ọ ghi kpọ. Ikhiabọ na tama ebo ugbe, ugbe ikhiabọ, ugbe ọka, ugbe ikpogho. Ọ ghi ikpogho ne ọ rrọọ, iran gu ọmwa fua vbe asẹ ugbo ni. Ọ ghi ghi mọ isiko, a la fo, a vbe kọlọ fo, a vbe kọlọ fo. Ukpukpo ma ya kọlọ, ne ọ wa si ma lo ukie ehan, a te miẹn ghe ọ vbe ladian. Ebo na ye emwi ya fẹ ya khian ọghe iran. Ma nẹ do, ọ na ye vbene ọ biẹ ya odieke. A ma ru ẹse o, a ma ru ẹse, ediọnmwa, a ma ru ẹse, ẹghele, a ma ru ẹse o, eroghae, a ma ru ẹse, etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, a ma ru ẹse. Ẹfe ne Osanobua mu ne ima ẹre ni ya khin. Wa ghẹ gie ugbo ghi ke ima mwa ro, wa ghẹ gie ogo ghi ke ima mwa ro. Emwi ne ọ rrọọ ne ọ khin ne a ya khin igho, wa gia khuẹ, na kọ ehia, na dọgbe ke ehia, na dọgbe ya khin igho, na dọgbe ya khin igho. A gha wẹ egbe ya kọe. Eke u na gbe ọghẹdẹ, u vbe kọkọ ọghẹdẹ nọ, u vbe vẹ eva vbọ, u dọgbe vbe a gbe ye uwu ogo nọ. Okomwẹ. Erha igari vbe ye. Erha igari ne u vulo, erha rẹn do, u dọgbe ya gbe ye ugbọgbọn, ya gbe ye ogogo ọvbehe. Ẹ wẹ ne ẹ ma wa gbe ye uwu ogo ọvbehe, ọ vbe ye ma, wẹ ya lo vbe ye, wẹ ya rrie owa. U te rhu siẹn, u te rhu dọlọ eva nọ, ọ vbe zọ nẹ. Ukie han ọ vbe mọ nẹ. Ne ima ta na, u te do ya fẹfẹfẹ, ke ọ gbẹsẹ, ya sẹ ẹvbo kabọ vbe iyeke orhiọnmwẹ, a sẹ ugo, ya sẹ otọ ẹsan. Ne ima wa ta na ya fẹ, a gha kọ ye ugbo, ne a lovbiẹ ke, ẹ rrọọ, ne a do gha gba amẹ yi, ẹ rrọọ, ne a do gha sẹ emwi yi, ẹ rrọọ. Osanobua, amẹ ne ọ rrọọ ke iso rre, ovẹn ne ọ rrọọ ke iso rre, ẹ iran ya ma. Ekhue, ogi, ogi, ẹkun Osanobua ghẹ ogi, ma nẹ do wa rẹn nẹ. Sokpan ogi ma rẹn, ọkpa kan ye ma ne bun rẹn vbọ. A i tama mwẹ, ogi eva ye rrọọ. Ogi eva ye rrọọ. Ne uwẹ dẹvbe ẹki ni na, ne uwẹ ya lu mwẹ ni, ọnii owo. Ogi eva ye rrọọ, a i te eva nọ kẹre. Rọ nọ ogi eva nọ kẹre, ogi eha nọ, ma nẹ do mwẹ. Wa i te eva, ogi eva nọ kẹre. Ogi ma nọ dẹ, ma dẹvbe ẹki, ma dẹvbe ẹki, ọnii ọkpa, ọnii ọkpa ni khin vbọ. Ọ i dekọ ogi eva ne ima nẹ do mwẹ. A i te ta. a i tita. Okay, ọ rhọkpa ka ta sin, na eso dọ ni ya nẹ. Ogi. Ne ukpogi ne igbẹn keke evba na, tomatoes, etomatogo, etomatogo, bẹghe vbe agbọn, etomatogo. Uwẹ wa vbe etomatogo, tomatoes ọ etomatogo. Eya vbe tie ẹre wa nọ. Evba i na dandan kete iye mwẹ mu ẹn nẹ. Iya, emwi ne ọ ye evbu. Ọ ma wẹ a call tomato, call tomato, iye mwẹ etomatogo. Wẹ miẹn ọmọ sẹ, ọ sẹ etomatogo. A ghi tie tomatoes, ke na kpa, u wa tie tomatoes, etomatogo. Etomatogo, ẹ i ye mwẹ mu nẹ o. Wa gu mwẹ a tie ẹre vberriọ, wa ya ta sẹ iyeke orhiọnmwẹ, wa ya ta sẹ iyeke ọvia, wa ya ta sẹ otọ esa, wa ya ta sẹ osọ wan. Wẹ etomatogo, ẹ i ma tie tomatoes. Ẹhẹn. Edede iye mwẹ mu ẹn nẹ o. Dẹghẹ, eya ne uwa gbẹnnẹ ne imẹ ma rẹn, wa wẹ ẹse o. Ehẹn. Eo. Eo. Ogi, uko, ẹhẹn. Ẹrẹrẹ, ẹhẹn. Ẹrẹrẹ. Ọ vbe ye ogi, ẹhẹn. Ogi, uko vbe nọ, uko, a vbe lebe uko. Enẹ ghi nọ nian o. Uko, ma te tọ ni ba eban. Ẹrẹrẹ, ẹhẹn. Ọnii eha. Ọ ye dekọ ọkpa. Ọ ye dekọ ọkpa o, ẹrẹrẹ, ẹhẹn. Good, good, good. Uko, good, good. Ọ ye dekọ ọkpa o. Ọ ye dekọ ọkpa, iran ọnii. Ẹrẹrẹ, uko, ọ ye dekọ ọkpa. Ọkpa ye rrọọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọ na khin ne Osa khare Osa, ọ wẹ ebamwọkhọ is very rich in iodine. Doctor Nosakhare Osa. Doctor Nosakhare Osa. Ọmwa. Abi wẹ gbe. Wa wẹ ọdafẹn gba rre evba. Ọdafẹn ọre Nosakhare Osa. Ọdafẹn Nosakhare Osa, abi wẹ gbe. Doctor Osa Nosakhare. Ọ wẹ ebamwọkhọ is very rich in iodine. Wa i na tie iodine. Ẹhẹn, na sa ye wẹ gẹnẹdẹ. Ẹhẹn, ọ vbe rre uwu egbe ọmwa, emwa ni bun ma rẹn. Uwu egbe, ya rre uwu egbe. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Dukhurẹ, Ugiagbe. Ọ wẹ ebe ẹgbẹgbia, a ma mobọ rẹn vbe igue, ẹmwata, ọ wẹ Ẹdo rẹn na do rẹn, ẹmwata, vbe sẹ Wilfred Ugiagbe, wẹ sẹ, wẹ ọmwa Osanobua Wilfred khin, ẹto oghe, ma miẹn nian. Erha mẹ vbe ye ovbi erha mwẹ, ẹmwata, mẹ ma vbe rẹn vbe igue. Oh, iwẹ so, Faithful Joseph, ukpọn Osanobua, imẹ, imẹ vbe ukpọn Osanobua. Ma miẹn. Faithful Joseph, wẹ ke ma nẹ do, ma hio, ma ye ni, ma hio emwi, ma rẹn, ma ya hio. Ena ya fẹ ne wa, ne imẹ wa ta, ne kpia de. Ma nẹ do a ma oyọ, a na dọlọ ye. Ẹ te fe akpọ. Ha? Ọtẹn mwẹ ka vbe tọkpa ban wẹ ebe, ebiẹba. Ọ gu ẹre ru ebiẹba gha vbe mu gbe ẹre. Demudia, a vbe mu gbe ebiẹba. Ee, u ya mu ye Google. U mu ye Google. Uwẹ wide leaves, wide leaves, for wrapping food. Ebiẹba i do ladian. U vbe te nọ ke ebiẹ, ebe nọ ke u vbe ta ban, mẹ ye, ima kọlọ ya gbalẹ emiẹn. Ima kọlọ ya gbalẹ vbe, ima kọlọ ya gbalẹ emwi ya fẹ. Ighẹ emwi keghi na rhie mu gbe ẹghẹ na, ẹ ghi rrọọ, na ghi mu gbe ẹ ghi rrọọ o. Wa ye ẹre o. Ma ni rre ẹvbo ebo, ẹghẹ ne a ya sẹ owa, a ma etin ima re, etin ima ni rre owa, wa ma iran re wẹ ne iran ru ẹse. Uhunmwu na, ebiẹba ni wa gbọ yi eva, u na gbọ yi, a na gbọ yi ugbo ya, ekherhe, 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 wa gbọ khian, ugbo ni do khian ugbo ebiẹba. Ebiẹba. Ebi toto, ẹhẹn, wa tama. Ebi toto ne ebe ne ọ vbe re. Ẹn? Ebi toto Osanobua ye, ọ wa mwẹ. Ọ ye poto. Wẹ gha fian ọkpa, ọ gu ya gbalẹ vbe. Wa fian ọkpa, ọ wẹ a gbalọ emwikemwi. Ebitoto, ima rẹn dia, ọnii a gia, ọ gia gbọ, ima rẹn o. A ye miẹn nene iran ebitoto. Ikpohu, ikpohu. Wa rẹn ma lo ikpohu, a ya lu uwọnmwẹ. Ugbo baba mu ugbo, a i ke ikpohu ẹkọ yọ. Ikpohu, a ẹkọ yọ, ọ ghe wan, ọ do mu oru, oru ne ọ wa fua kẹkẹkẹkẹkẹ ni. Ima so vbe dẹ vbe ẹki. Iye ima, iran do kọlọ oru ni, iran do kọlọ ya fẹ, iran kọlọ ya fẹ, a do ikpọ ẹre, a do rhie ladian vbe uwẹ ẹre, a do viọ ikpọ ẹre ladian viọ, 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 ọ vbe do gha bun, ọ vbe do vuọn uzokpo, a ya dunmwẹ, ya lu uwọnmwẹ. Oru ni, a do si ẹkoko ẹre, a mu ye ukẹgbo. A rẹn ẹdẹ ne emwi, oru ni a vbe tie cotton wool, ọ ma sẹ na mu ke ẹvbo ebo rre. Cotton wool. Ebu ugua iye, ima rẹn emwi ne a ya ọnii kha, ebu ugua iye. Wa ya wẹ so, ma ta ẹfo ne ọ ghẹ na, ẹgogo a tu. Uwa gha ma, iyobọ ne uwa rhie mẹ, uwa gha ma. Emwi ne I ru ẹre na, I ghọghọ yọ o, I vbe kpọnmwẹ uwa. Wa i gia mianmian, a zẹ odẹ ban odẹ, odẹ nẹdẹ a ya gualọ, I ya gbẹn ladian. Wa vbe a ta vberriọ, a gha zẹ odẹ ban odẹ, odẹ nẹdẹ a ya gualọ. So ima zẹ odẹ ban odẹ na, odẹ nẹdẹ ma gualọ na. Odẹ nẹdẹ ma sẹ odẹ ọghe ivbi orre. Eo. Ne Osa khare Osa, ọ do kpe itan emwa o, ọ wẹ, ọ ma wẹ rẹn gha rrie erhẹrhẹ, erhẹrhẹ wẹ irẹn ghi, irẹn gha kie ọma ẹre, ma irẹn wa ni, irẹn gha kie ọma ẹre, ọma ẹre, ọ ma gbẹn wa nẹ sẹ, ọ ma gbẹn tie. Irẹn gha kie ọma ẹre, irẹn gha ye ọma ẹre, irẹn gha kie ọma ẹre. A rre ni, wa dẹgbe gbẹn ẹdẹ vbe. Ima wẹ irẹn gha rrie ọrhẹrhẹ, ọrhẹrhẹ na wẹ irẹn gha, ọmwa irẹn gha kie ọma ẹre. Ebe ẹwiẹwia, a vbe tie ẹre esan ẹmwata, ebe esan, okọ mwẹ. Justina, wẹ ọ ta ẹre o, ebe ẹwiẹwia a vbe tie ẹre ebe esan ẹmwata. Eban vbe họn ni, ma i ka vbe họn ni sin. Uwa ma o. A wẹ ne a ta nẹ ẹdẹ mu ẹ, ọ gia ru ẹ, ẹ sa ya ta, ẹ sa ya ta. Ma do mu ẹse ufo ẹmwẹ emwa na, wa hia fẹ ne ọ rre, a sẹtin ke uwa hia fẹ, wa ru ẹse. Iran ne ọ vbe rre ukun vbe edian, iran vbe sẹ ugie, wa ru ẹse. Emwi ne ọ ma te ọ gha si ma nẹ do obọ o, isẹ. Ẹfe agbọn na te ọ gha si ma obọ o, isẹ. Iwinna ne avbe erha mwa vbe iye mwa wa winna, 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 winna. Ọ fọ ne iran wa lọ, lọ, lọ. Iran ma miẹn ighẹ ẹmwata vbọ. Agbọn na i ye na, Osanobua na do ha ma Osa, ọ do ya fiangbe ima, ọ fọ ne avbe erha ima vbe iye ima lọre. Ẹhẹn, sokpan ma i gua rrie eke ne a na miẹn ehe vberriọ. Na do ye ebe ibiẹba ya miẹn ehe, ebe itoto ya miẹn ehe, ebe ọghẹdẹ ya miẹn ehe, wa họn a. Ẹhẹn, oziza ne a ya miẹn ehe. Iya, oko mwẹ, oziza. Ima nẹ do gha ma o, isẹ, wa gia gba okotọ, wa gia gba okotọ, ma sẹ owa rrọọ ne Osanobua wa ye emwi ne ọ ma wa we, ne ima wa sẹ odọ ni rae, a na do gha lele ebo khian. Ma wẹ ne a tie ebe o, mẹ vbe tie nẹ vbene a dike na tie ẹre sẹ. Ẹhẹn, ebukhu, de nọ vbe ebukhu vbọ na, erha mẹ, ebukhu. Ẹmwata. Ima de, ọ wẹ irẹn mẹ nene ebe, ebe irẹn mu, irẹn wọn ukpa vbe uzọla. De ebe nọ ni khin ima de? De ebe nọ ni khin? Godwin, Justina, wẹ ebe kpan, de nọ vbe ebe kpan? Ebe kpan, ima rẹn o. Ebe kpan. Ukhunmwu ya khian o. Rhunmwuda ẹghẹ ne ya fẹ ne ima re, ima na wan, ẹhẹn, ebo ma ya wan, abu ebe na na re ẹdẹgbedẹgbe, ẹ ma ya wan. Ọnẹ ne ebo tie immunity, ma na do a re emwi na tie immunity. Emianmwẹ a dee, ẹ i sẹ eke ne ima ye. Ẹhẹn. Eni ọ ma sẹ ne ima ma rẹn na, ovbi na do a re. Ẹhẹn, ebe ọkpa rrọọ ne ima gbẹn yọ, ọre ebe ewedu. Ebe ewedu, ẹmwẹ ne do ka gha mwẹ ọnrẹn tẹlẹtẹlẹ gha dee. Ẹhẹn, agbọn rre na ma na do khian vbe ebe ewedu. Otọ Yoruba ọre ọ kere, sokpan ọ wa ma o, ọ wa ma o, u na rhie ebe ewedu ba ikhiavbọ, u na rhie ebe ikhiavbọ ba ewedu. Ọ vbe ye emwi na rhie ikhiavbọ vbe ba ebe ọdọndọn. Ọhọ na, a vbe rhie ebe ikhiavbọ ba ebe ọdọndọn, ehia wa khuo lẹ ho, u na ya rhie ima ẹba, ehia wa khuo lẹ ho, ehia ya, iran ya mu ọmọ uwu ẹko. Okọ, erriọ ewedu vbe ye, ebe ewedu, a lovbiẹ kẹ, wa si ikpọ na wa sa ku ugbo, ọ te sẹ uki eva, ọ wa gba ehia na, wa vbe ya mu gbe, a vbe ya mu gbe egbe ewedu, a gha mu ẹsẹ ke iran fu ẹre, te iran fu ẹre, wa gie ya isi igho ra vbe oyoha. Emwi ne ẹdẹ na ma ru ne ẹdẹ, wa na vbe a ru ẹre na vbe a khin igho. Biẹ ke ikhuo ne uwa ladian vbe sukuru ne ọ ma miẹn iwinna. Iwinna rre igue, a rhie igue ne a na biẹ erha ne a na biẹ iyuẹ. Ne u ya mu ọka. Ukpo agba mu ọka. U wa ke ikhiabọ yọ, oka oka ru ni vbe ukievbi ukpo January. U vbe ke ọka yọ. Wa wa fian ikhiabọ ni fo vbe April. U do si eba fọ, u sa kuẹ, ebe ewedu do sa kuẹ. U sẹtin kọlọ ẹe. Na dẹdẹ te ebe iwu na gbọ ye na gbọ rre. Ukhu is very medicinal, ẹmwata. It has white latex, iye ra mwẹ ebe ukhu. Oko, ne Osa khare Osa, a vbiẹ emwi uwẹ wa rẹn, wa ma mwẹ eso vbe ọ vba sẹ do. Ebe ọkpan, esan, ọ luẹ ẹre. Esan, ọ luẹ ẹmwata. Ebe ọkpan. Ivbi esan wa do ma ma ẹre o, na vbe ya vo, na vbe ma ma vbe. Osanobua fi ọmọ ma hia fẹ o. Uzọla nọ dee, ma vbe do te emwi ne a vbe ye emwa ya lu uwọnmwẹ. Ẹhẹn, a vbe do te emwi ne ọ emiowo. Then ne ukpogieha, a vbe do te evbare na le a ya khian vbe ẹki. Emwi ne a vbe ye ima gualọ vbe ugbo na ya lu uwọnmwẹ. Emiowo ne a vbe baba gbe na vbe ya lu uwọnmwẹ. Ne ukpogieva, evbare na le a vbe ya khian vbe ẹki. Emwi hia ni ma guan kan de Friday nọ dee. Ọ te Sunday, Osanobua gu uwa rrọọ o. Wa fẹko o. Ẹhẹn, Osanobua gu uwa rrọọ. Ne a ka ta, wa ghẹ mianmian o wẹ, ne ẹvbo ya ghẹ vbe owa. A ya ghẹ vbe owa, owa ghẹ ọvbokpọta. Ẹhẹn, vbe video, ne a ya ghẹ vbe YouTube, a ya ghẹ Ẹdo wa lahọ, a ya ghẹ ebo wi ma, a miẹn ọmwa nọ, iran ẹvbo ghẹ ẹre, wa ya ghẹ ẹre vbe uwu YouTube, owa ghẹ okpọta, la wa tama iran, wa ya ghẹ ẹre, wa ma iran vbene a ya ru ẹre hẹ, a ya rrie ibota. A i zẹ igho yọ, a i ye igho dọ iruẹ. Wa ya muẹn ladian vbe, wa ya ghẹ ẹre vbe ọ rre uwu computer. U ya ghẹ ẹre, a muẹn ladian. Emwi ne ima wa ta sin ya fẹ, a wa vbe ladian. Ọ ghẹ dọ vbe ru muẹn ladian. Ọ ghẹ dọ vbe ru muẹn ladian. Ẹ fo. Ọ i khian sẹ 200, ọ i khian sẹ uri, ma i ye mu ye evba, ma nẹ do. Ọhọn nian, ọ ghi ku rrọọ, ọ ghi rhunmwu rrọọ, ehia fẹ gba vbọ la wa ya ghẹ, wa lahọ wowo. Wa khama iran nian, ivbi Ẹdo hia fẹ iran ya ghẹ. Osanobua de wa mu uwa hia o, isẹ. Ne I ka ta sin, wa mianmian o. Ọ ya khama ọmọ ne ọ ba ghẹ do wẹ igbẹn ebẹdo eva. Wa khama ekhaẹmwẹ ne iran khin, khama ọmọ ne ọ ba nẹ do wẹ igbẹn ebẹdo eva. Iyonukpo ne iran viọ ẹre nẹ, ọ ta i te sẹ mwẹ egbe, diguẹ tuẹ ọba, ọ i te sẹ mwẹ egbe, ebi na o, ọ na wẹ, ẹdọvbehe ghi nọ. Ẹdọvbehe ghi nọ, mẹ kpa ẹdẹ ẹvbo ebo. Ebe eva ho. A yọ na, College of Education, iran ya tie ọna. Ọna, secondary school. A vbe ye Ẹdo ebo vbe agbọn ne emwa sua na vbe rẹn wẹ, emwa sẹ rrọọ nọ ivbi Ẹdo, ne ima ma rẹn ivbi Ẹdo na khin. Ẹhẹn, fi egbe isan wa kpa, a sẹ ọwan, a sẹ ora, a sẹ afẹma, Ẹdo hia khin. Ya sẹ Urhobo, ya sẹ Isẹkiri, Ẹdo hia khin. Wa khama ọmwa ke ọmwa wẹ erha khare. Eti ma iran khin, iran rre Rivers State. Ne odẹ na ma vbe do miẹn, ma mwa ọvbokhan na do miẹn vbe uwu television. Ivbi Ẹdo vbe rre Benue State. Benue State. Igala iran la sẹ odọ, ivbi Ẹdo, ivbi Ọzọlua, ivbi Ọzọlua, iran rre Benue State, ẹ i dẹdẹ ye Edo State. Ivbi Ẹdo bun wa guan ne gua tie Ẹdo, ọ vbe khẹke ne iran vbe gua rẹn emwi na, agbọn na vbe ye ebo gbọn. Ọ da wa guan iwinna kua, ọ ko yọ. Wa vbe ọmọ do, wa vbe ọmọ ne ọ ba nẹ dodo, ka ma gie otu ọre o. Osanobua ne ọ fiangbe Ẹdo ya fẹ, isẹ. Osanobua ne ọ fiangbe Ẹguae, isẹ. Fiangbe ọmọ ne ọ ba nẹ do, isẹ. Ẹre gha ma, u gha ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ ugie, ọ ba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọ ba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọ ba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọ ba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọ khian owiẹ o.